Throw blocken eigentlich, wenn sie den macht? Final round. Fight. Aber sehen wir jetzt vielleicht das erste ein drittes Match, weil bis jetzt 2-0. Das ist natürlich ein glaube ich. Nee, was? Klassischer Brutality gibt es jedem. Doch übertrieben. Beißen ernsthaft. So und so viel, aber kannst machen. Das ist wirklich 100% in den letzten Im Prinzip kannst du in jedem Match Brutality machen. Das ist kein großes Event. Gegner sind entscheidend. Okay, weil Der hat immer den starken Schlag. Das war's. Das war's. Reichweite des Wurfes unterschätzt. Da kann man nichts mehr machen. Nicola, kannst du den Host-Stream einblenden? Irgendwie so in einem Pip? Ja, da musst, da musst du ihn muten bei dir. Diesen Gaming eigentlich. Also, the meta is uh, shifted to good frontline tanks, uh, Leona, Nautilus, and also uh, some Poppy. You can also pick Poppy if there's a lot of dash on the enemy team or you want to deny her. And I think Kristen can do. very good Rakan. He showed that in the summer split. Um, was banned uh, very often against him, and he's a he plays uh, a a mixed style. He plays the enchanters, he plays the engagers, he plays actually what Dynasty needs, and that's also uh, what good supports assess. Play what your team needs and not play your own style. Yeah, it's very important flexibility to have uh, at the core of your team because overall bot lane always a super important lane in League of Legends. You said it earlier, Dino, a bot lane that is in a good position gives you the safety in any team fight. If you have a good bot lane, you can most probably win almost any team fight, right? Um, but things are, or stakes actually, not just things, the stakes are high here. We are talking about giving up first division of the Elite Series, League of Legends, and that is a huge step for any team to take, of course, because that's where things get really, really serious. We, I mean QG and I, don't have much experience with Div 1. First time with you two. What can we expect in the first Maybe those two teams expect in Div 1. Hello, ech sinn mengen ech nach alleng am Chat. Ech mengen et ass keen do. Dat ass awer och weider lo net dramatesch, dat ass ok. Ech kucken hei souwisou grad nach eppes. Schued dass den Trailer sou kuerz ass. Ass éischter en Teaser, vill méi schlau si mer lo net ginn. Dat eenzegt wat mer Angscht mécht sinn déi zwou Stonnen. Hoffentlech huet d'Story genuch Substanz fir dat ze fëllen, soss ass de Look fir d'Kaz. Ech huelen awer éischter un dat d'Story der Héicht ass an dofir de mysteriéisen Trailer. Ja, glaub ich auch, glaub ich och. 600 Milliarde Mails hei. Alles löschen. 27 Views hunn déi. Déi hat ech och gär. Déi hat ech och gär. Awer natierlech op Englesch, dat bréngt et natierlech. Dann, wou si mer hei drun? Sou, mir sinn op jidde Fall hei fir Starfield ze spillen. Esou vill ass, denken ech, scho kloer. Ah, hei, kuck mol. Reaction Video performt fir mäi Kanal recht gutt. Klickrate der Impressioun. Dat ass dach ganz ok. Ugezockt, aktuell bei 81 Klicks. Ass ëmmer e bësse schued, well et sou ultra vill Aarbecht ass. Muer launche mer en neie Video. An da kucke mer weider. Analytics, ah, kéint e bësse méi abgoen. Ech maache mer et halt einfach schwéier mat deem Lëtzebuergeschen, ne? Ech maache mer et halt einfach schwéier. An ech muss scho soen, Mam Gedanken hunn ech scho gespillt fir eventuell en anert Format, also kee Format wat ebe lo allsäits bekannt ass, also wat ech scho man, einfach d'Sprooch ze änneren, awer ob een net e Format soll man, wou een op Däitsch mécht, hat ech mer scho geduet. Oder en eenzelne Video wier och scho mol interessant ze gesinn, wéi dat géing performen, wier interessant. Ech weess awer net wat. Ech weess awer net wat. Ech wëll et och net forcéieren. Hello Hexer, was geht ab? Ëmmer nach Lies of P. Also do hunn ech elo scho mam Gedanken domadder gespillt, sollt ech net eng Kéier en ugezockt probéieren op Däitsch mat deem do. Ech weess jo net, ob dat, ob ech dat da launchen, ob ech iwwerhaapt Bock op esou eppes hätt, awer einfach fir ze probéieren, weess de, a wat fir eng Richtung géing dat Ganzt goen. Géing ech mech domadder wuel fillen? Géing dat Sënn maachen? Man weiß es nicht. Well ech muss scho soen, mat ugezockt wuermt et mech schonn e bëssen. Do gi richteg vill Stonnen drop an et rentéiert sech net wierklech. Awer ech hunn och ëmmer esou schlecht Gewëssen, wann ech dat géing maachen. Mee dowéinter, wann ech dat jo fir mech maachen, dat einfach mol esou testen, dann ass jo nach näischt passéiert, ne? Muss dat jo net verëffentlechen. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Äh, Wat huet en hei geschriwwen? Duerchschnëttlech, dat ass e passende Resumé vun den Nun. Dobäi ass The Conjuring scho bal eng Referenz am Horrorgenre. Jo. De Ben hei, dee kommentéiert ganz fläisseg. Ass. Ass wierklech weess ech ze schätzen. Weis ich zu schätzen, Leute. Dajee, zwar wäert jo meng Date lo gläich synchroniséiert hunn. Leider muss ech lo bei Starfield mat menge Ranger Missiounen e bësse pauséieren. Oder ech kann natierlech och nach aner unhuelen. Ech kéint nach anerer unhuelen. Well ech si lo grad bei enger Missioun, déi déi is zu schwer. Ich schaff déi nit. Dajee lo. Leute, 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 Leute. Leute, Leute, Leute. Dat geet dann op streamers.lu ab. Ech hat virdru schonn e bësse gekuckt. Who's that? Wen hu mer hei nach? Hun ech schon abonnéiert. Ass dat elo erëm d'Webcam hei? Oder? Ja natierlech. Putain Mann, ech verstinn net firwat d'GoPro elo aktuell ëmmer. Vläit ass et och einfach, vläit ass den Akku gläich platt. Ech weess net, se luet iergendwéi net richteg un deem Stecker do op. Erneut versuchen. Oh, Alter! Machen wir mal so. Ich meine, den Akku geht mir auch geschwind freckt. Wird ultra warm. Der wird super heiß. Gucken wir mal. GoPro Akku und ich weiß nicht, Digga. Ja. Oh, geht hei un. Komm, Streamers.lu. Ah, lo kënnt, lo kënnt jo een nom aneren an, wat ass dann hei lass? Hei sinn ech awer nach net gefollowt. Moment. Ech hoffen, d'Spill stierzt mer sou net of. Awer hei sinn ech nach net gefo-, oh, wat hunn ech dann hei fir eng Astellung? So. Do sinn ech nach net gefollowt. Dat spille mer hei. Palia. Muss ich dat kennen? Also dat Spill mengen ech elo. Summerpaus ass gläich eriwwer. Hatt huet sech gëscht gemellt, ass cool drop. Spill ass free to play. Okay. 40 Follower. Ja, ganz kloer gi mer dach direkt mol e Follow hei. Sécher dat. Ech sinn erëm geduscht. Mir ginn erëm. D'Hoer stinn erëm egal wéi. Ah, da si vun de Lëtzebuerger. Schéine gudden Owend. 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 Okay, also, so machen wir. Dreck, das ist richtig lang Alert. Geht denn du ab? Villmools Merci fir däi Follow. Dat freet mech. Wéi geet et dir? Oh nee, net scho rëm virun. Hallo. Ja, lass noch hei. Ich fand dat ëmmer cool. Ech sinn ëmmer gären bei Leit, kommen ech ëmmer gären sou an de Stream eran, sou während dem Streamen. Meng Coiffure geet mer e bëssen op de Sack. Lo mar hei mol. Früher hei. Alles gutt. Zwar stressende Stressdag hannert mer, mee bon. Sou Deeg huet een alt, ha? Oh, dat, oh, dat soll hier kommen. So. Schujo hei. Mega geil. Um Rebounds. Onbezuelt Reklamm. Eng geil Kap, déi ech nach net oft unhat. Se steet hei. An ech weess net, wéini ech se soll undinn. An senger geiler Hardcase. Dinge kritt. Und das hat mal was. Das hat ja mal was. So. Problem ass, ech muss mal, ech muss mal de Stuerz e bëssen. Ah, deet mer leed. Also ganz éierlech, nee Leute, ech weess net wat lass ass, gell. Kuck mol. Et ass, ech fannen se mega geil, awer ech muss wierklech de Stuerz, ech sinn, ech sinn aus dem Alter eraus fir de Stuerz riit ze hunn. Wat soll ech iech soen? Wéi ass dat mam virun Gas ginn all Dag, gell? Ech muss de Stuerz bréngen, well ech sinn, ech sinn einfach aus dem Alter eraus fir e riite Stuerz. Ech sinn einfach eraus. An ech fannen se mega gäil, ech fannen d'Idee mega gäil, awer ech fannen, et ass e bëssen ze vill lass. Weess wat ech mengen? Ech hu wou ech se gesinn hat, ech hunn se direkt misse kafen, a wou ech se ugedoen hunn, hunn ech geduet, Boah, bei wat dees dat un? Bei wat dees de dat un? Ass egal, lo fir de Stream ass et ok. Ass besser wéi déi wëll Coiffure déi ech do hunn. Moin, kommen géint 8 och nach no. Perfekt. Maja, ech ginn op jidde Fall lo a Starfield eran. Ähm, well den Johnny huet mer jo ënnert de Video kommentéiert, dass mer dat am Stream musse spillen. Huet e kommentéiert. Ah Lira, villmools Merci, villmools Merci. Lo sinn ech just erausgaangen. Wëlls du mech verarschen? Wëlls du mech verarschen? Wollt ech just eriwwer switchen. Maja, d'selwecht wéi dech, mäi Jong. Jo, sou muss dat dach, sou muss dat dach. Ech kucken ëmmer ganz gäre ween sou nei derbäi kënnt an muss direkt mol Follow do gelooss ginn. Gëtt hei ëmmer ëmmer no neie Leit gesicht. Dat Schéinst ass da mol den Prime Sub erauszeballeren, fir déi Leit déi dann schonn Affiliate sinn, fir deenen de Prime Sub erauszeballeren, dat ass ëmmer dat Schéinst. Bon, ech wënschen awer dann op jidde Fall nach vill Spaass, wann s dat nach héiers an dengem Stream, mee ech ginn elo op jidde Fall mol a Starfield eran. So. So, so, so. Wat fir eng Szene huele mer? Mir huelen Mitte rechts. Ech fill mech Mitte rechts irgendwie besser. Ech hunn awer ëmmer d'Gefill, dass ech esou an déi Richtung, nee, esou an déi Richtung kucken. Ja, keng Ahnung. Kein Plan. So, Starfield. Mir ginn eran. 4 Zuschauer sinn do. Dat freet mech. An dat muss een einfach mol sou soen, dat geet halt an der Woch einfach besser virun. Dat geet halt einfach besser virun. So, wat hu mer lo hei? Den Audio ass dat okay? Ech glaub schon. Dee Sonnde Stream, ech hunn de Schedule elo e bësse geännert an ech hunn och elo mer virgeholl, dat elo rëm méi Sub-Sound ass aus. Jo, also ech krut ech e Sub. Ech hunn d'lescht Keer schonn e Sub kritt, deen ech net matkritt hunn. Wisou geet deen Alert dann net? Ok, da waart, dat ass awer elo wichteg. Dat ass awer elo ultra wichteg. Moment. Dat verstinn ech awer net. Ech hat d'lescht Keer scho geduet, do hat ee gesubbt. An ech hat et net héieren. An dunn ass et mer dann iergendwann hei ugewise ginn. Ech hunn elo grad nämlech gesinn, dass meng Subs elo op 5 gaange sinn. Waart, esou vill Zäit muss awer elo sinn. Ähm, Alertbox. Sou, mär maan lo mol Abonnententest. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. This is a test. Hä? Wisou? Hä? Ech géing jo elo bal soen, maach nach e Sub, awer ass och e bëssen assi, ne? Wisou geet den Test dann, a wann s de do subs, geet et net? Ass och e bëssen assi, ne? Oh, wisou geet. Elo héieren ech mech och nach selwer. Ui, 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 ui. Ähm, ëmmer déi Technik, dat ass fir ze katzen. Muss ech elo hei selwer e Gifted Sub op mengem Kanal maachen, fir ze testen, ob dat geet? Komm. Ech hoffen, déi 3,99 si sécher agesat. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Sou, den Drunken Monkey huet dann lo hei vu mir e Sub kritt. What the fuck, wisou ass dat da virdrun net gaang? Ech weess net, vläit spënnt, vläit huet d'Alertbox och einfach gesponnen an déi huet elo eng Kéier e klengen Test gebraucht fir dass et geet. Egal, dat war elo 3,99 agesat an ech hoffen dass et geet. Well komescherweis, ech gesi jo hei uewen op Streamlabs gesinn ech de Feed, ween wat passéiert, wee followt, ween Sub mécht an wat weess ech. Ech gesinn awer dann no a menger Stream-Iwwersiicht hat ech op eemol een Abonnent méi. Deen ass mer awer elo net am Feed ugewise ginn an en ass net an der Alertbox komm. Warum? Weiß kein Mensch. So. Jetzt. Hei aus do op streamers.lu dat am Bléck behalen. An dann elo eran. Okay. Wat wollt ech hei man? Ah, hat... Äh, ne, ech wëll net bei die Typs. Ich will, ich will nicht zu denen. Awer den Nightbot geet elo virun. Dee mécht elo schéi Reklamm fir mech. Dat ass dach och schéin. Gesäis de. Ja, muss ja aber, hallo, muss ja aber Sub kommen. Er ist ein bisschen ein Otto geworden. Meng Abonnente sinn elo aktuell d'Ottos. Fannen ech ass okay. Ass eise gudden Nightbot. Ah, ei, ei eise gudden Nightbot, ja. God bless, God bless the Nightbot. Ech hunn och mëttlerweil mol aktualiséiert, dass een sech mäin Discord Channel kann uweise loossen an ja, sou Gedöns halt ne. Well déi kann ech nach net man. Do sinn ech ze schwaach dofir. An Leit déi Abonnente sinn, sollten Accès op mäin Discord kréien. Dat heescht soubal ee subbt ass een Twitch Subscriber op mengem Discord an huet een exklusiven Zougang zum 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 Twitch Subscriber Channel. By the way, ech muss déi wierklech, ech muss do e bësse mat, ech muss de Stuerz wierklech ronn maachen. Ech fannen et ganz grujeleg, gell. Ech si wierklech, deet mer leed, ech sinn ze al fir e riite Stuerz. Das is, it is what it is. Sou, awer ech wëll lo hei net. Nee. Ech wëll lo. Mir gi lo einfach iergendenger Haaptmissioun no. Dat maache mer elo. Mir ginn enger Haaptmissioun no an da kucke mer, wat passéiert. Alter. Ech hunn zwar elo aktuell och e puer Videoe gesinn, wou Starfield e bëssen an der Kritik steet, mat verschiddene Saachen, wou ech zoustëmme muss, wou ech wierklech soe muss, verschidde Saache sinn halt och einfach altbacken. Do war eng Szene, do huet een einfach eng Klak gezunn bei esou engem Security oder Polizist oder wat och ëmmer a geschoss an deen huet einfach näischt gemaach. An do muss een einfach esou soen, bei San Andreas. huet d'KI schonn dorop reagéiert, bei engem GTA 4 huet eng KI schonn drop reagéiert, an hei huet se net drop reagéiert. Ech géing dat zwar och elo gären eng Kéier testen hei. Solle mer mol kucken? Jo, effektiv, ne? Du stees hei. Schéiss hei nieft dee, gell? Also bei, dat haten se gewisen, bei GTA 4 wars de lo scho verhaft. War fäerdeg. Ja, muss ech zwar zoustëmmen. Ass schon... Dat mécht elo KI-méisseg... Ja, weis ech nicht, Digga. Ass e bësse schued, ne? Ech fannen, dat si schon, dat si scho Saachen, dat mécht et awer aus. Dat ass jo awer wichteg fir an der Ëmwelt. Also sou, net eis Ëmwelt, awer der Videospill Déngens hei. D'Authentizitéit vum Spill ass jo awer wichteg. By the way, sinn ech dofir extremst gespaant, wat mat Cyberpunk wäert passéieren, wat do deen DLC bréngt. An ech soen iech direkt, deen heiten wäert e Video dozou man. Zimlech sécher. Zimlech sécher wäert ech e Video dozou man. An dann kucke mer, wéi dat esou, ja, was so wird, ne? Ob dat Spill dann elo wierklech dat gëtt, endlech dat gëtt, wat se versprach hunn, oder ob et erëm eng Katastroph gëtt. So. An dat muss ech och einfach, dat muss ech och hei soen, dat ass och e bësse schued, ne? Du flitts hei an eigentlech huet et keen Impact, gell? Du flitts hei an du hues awer keen, flitts hei an deenen Areas, awer wou wëlls de dann hin? Also wou wëllt, wou wëlls de hin? Dat heescht, du bass esou gutt, mëss deng Map op, da zoome mer eraus, da zoome mer nach méi eraus. Obwuel, brauchs jo och mol net. Hast jo och mol net bräicht. Kurs festlegen. Sprung. Auf geht's. Yalla. Graph Jump. Und da sind wir schon do, ne? Ech fannen et hëlt schon vum Feeling wanns de net. Ok, mee Schëlder si gutt, d'Waffe sinn och gutt. Äh, so. Der Zielerfassung do. Okay. Ja, mee déi hunn ech jo ausgerüst. Eng Zielerfassung hunn ech jo ausgerüst. Uiuiuiuiui. Botzau! Wéi séier huet dee mech da lo ofgeballert? Oh, come on. Dat mir nach nie passéiert. Wees ech net mat der Zielerfassung. So. So. Sinn och hei dee mega Pilot. Kann mech jo hei net vun deenen hei platt maache loossen. So. Dat war da mol eppes. Awer ech misst vläit och looten. Sonst macht das ja alles gar keinen Sinn. Oh, nee. Ah, Merd. Wie war dat dann nach méi hei um PC? Oh, nee, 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 nee. Ech hu lo keng Zäit fir ze diskutéieren. Ech weess nämlech net méi, wéi ech en zi. Ah, hei, mat E. Okay. Kobalt, ja, ass okay. Wosst lo net méi, wéi ech markéieren hei um PC. Ech hunn nämlech lo e bëssen op der Xbox gespillt. So. Looten muss sinn. Dad, have you ever tried Aurora? Uh, uh, well, I, not, not in a long time, sweetheart. Not since you were born. What was it like? Ter terrible. It was terrible. Wéi vill Loot ass dann hei? You stay away from that stuff, boy. It's the worst. Hunn ech mech och nach sou krass op d'Fléien geskillt. Dobäi ass d'Fléien eigentlech sou en, bis elo op jidde Fall mol nach bei mir, sou klengen Deel. So Leute. Da lande mer lo mol. Schon noch nach keng Basis gebaut an näischt. Es gibt noch viel zu tun. Ech fléien nach zimmlech mat dem Basisschëff ronderëm. Ech hunn nach net vill dorunner gemaach. Boah, Alter. Da klëmmt se och einfach raus ouni ouni Anzug. Ah sou, ja, hie wëll erëm hie wëll erëm poteren. Ja, dat ass gutt. Wat wat häss der gär? Jo, wisou dann? Hm. Well, that statement's gonna keep me up at night, like everything, everything. Just so you know, there's a long, uh, proud tradition of singing in the shower. Ah, Lillian, she's an incredible woman. Ja, mir sinn alleguer zesummen op engem klenge Schëff, wat erwaart se da, wat mer héieren? Ja, alles. When she bleeds, Freestar colors spill out. Back when I was a ranger, we were quite the team. Es gibt doch sicher eine Story, warum du bei den Rangern aufgehört hast. Erzähl mal. particular reason. It had been building for a long time. She tried to convince Lillian to leave it behind, come with me. She shot me down. Hard. Hurt my pride. More than a little. Mm. But she was probably right. Hie potert zwar schonn echt vill, ne? Ech hu scho vill Gedold mat em, dat muss ech scho soen. It's funny, our latest argument started because Lillian thinks I'm putting Cora in too much danger traveling with you. I told her what you told me, that Cora is just blossoming with all this. With Sarah, you, heck, even Walter. I just know Cora has futures I could never dream of. But Lillian, not so much a fan of you. That kinda set me off. Freck hei Rift End huet 43 Zuschauer. Mann oh Mann oh Mann oh Mann. Ich habe so das Gefühl, ich würde Lilian nicht so sonderlich ich würde Lilian nicht sonderlich mögen. Oh. Oh. Cora's been stood up a time or two by Lillian. Always for the best reasons. Last time I think Lillian got a medal for it. But at a certain point, Lillian's excuses don't matter. Poor Cora cried for a week. I don't want to put her through that again. You are just too damn wise for your own good. Well, something to think about. For now, Lillian's going straight to voicemail, so everyone can sleep easy. So. Moin. Ja, ech sinn zeréck. Oh no, don't start. I've had enough Barrett for one lifetime. I don't need the sequel showing up on my doorstep. More pirates showed up when you were gone. We weren't as lucky this time. Calvert. Troy. Ah ja, lo maache mer nach schlecht Gewëssen. They didn't make it. Ja, dat hunn ech elo mol gutt gesot. Anyway, I was pinned down behind some crates with Barrett. Bullets and laser fire everywhere. No smile on that damn carefree face of his. Like he knew this was it. I started steeling myself to go out fighting. Then that idiot puts his hand on my shoulder and says, Stay here, Lynn. I got you. Suicide. nah. The guy's seriously tougher than he looks. Next thing I know, two of the pirates are dead, and he's got the third one in a headlock. Drags him out into the open at gunpoint and demands to talk, or else I'm going to demonstrate Newton's third law on this guy's temporal lobe. And that's when they brought out Hella. Mm. Ah, ech muss so scho soen, ech fanne schonn déi Dialoger zimmlech langweileg. Barrett put his hands up, and both of them ended up getting taken aboard the pirate ship. And that's the last I saw of either of them. They could have grav jumped anywhere. I tried pinging a transmission to the ship in the comms building before they left, but the pirates must have fried it. You want to try it? Go ahead. But the odds of them being alive, even if you could find them. I've lost a lot of people on this run, Dusty. I just want to pack up. Repariere den Com-Computer. Jo, dann machen wir das doch. Komm ich hier rein? Ich hab hier vielleicht dobannen, ne? Den ass dach dobannen. Muss dach do irgendwie rakommen. Willst du mich flachsen, Alter? Gi mer mol esou ronderëm. Ja, natierlech ass deen do. Wä? Schwierege Moment, hä? Sou misste méi Gebaier sinn. Ne, so zack eran. Keng Loading Screens. Industrielle Werk Werkbank. Also. Okay. Krasser Scheiß. Notenergiezelle. Dann sinn schon direkt iwwerlueden. Hei. Würzige Würmer. Geil. Was ist das hier? Stromanschluss. Was ist das eng Energiezelle, déi do drop muss? Aha. Seis de mol. Ich hab's doch gewusst. Ich hab's doch gewusst. Ja, dat heescht, déi trëllen hei iergendwou. Alles klar. Dann äh, Machen wir es mal op d'Sich. Da ist auch bestimmt och nach irgendwo eng. Irgendwo hei fannen wir da eng. Two dates for dollar. Geppetto. Pinocchio-Adaption. Guck mal un. Was haben wir hier? Nix. So. Hei an der Dusch. Eng Splittermine. An der Dusch am, am, am Schaf. Ma hues du se nach all? Unterzieher, Weltraum. Passt schon. Ja, Leute, ich brauche noch zwei der Energiezellen. Heilpaste. Die holen ich zwar mat. Outfit Techniker. Hm. Ja. Huele mer och mat. Medipack. Ech wëll dach de Leit hir Ënnerwäsch hei net schuppen. Jo, ass gutt, sëtz dech. Ah, komm, huel mer mat. Ja, brauche mer vläit och nach, weess ech net. Aplaz hei mat ze siche, sëtzt dee sech einfach. Wëll dee mech da verarschen? Spielzeugraumschiff. Ne, dat brauch ech awer elo net. Isotopisches Kühlmittel. Kléngt wichteg. Tacker. Okay. Nee, en Tacker brauche mer nun net. Dee brauche mer nun net. Spind. Ah, do läit eng. Guck mol hei, do läit eng. Ich hab gefunden. Was ist do dann? Galaktikkatze. Ja. Schlechte Leute, schlechte Witze. Ja, guck, ich muss das direkt. Ah, okay. Kommt ein Chunks Chunk in eine Bar, sagt der Barkeeper, unsere Gäste wollen hier kein Essen. Antwortet der Chunk, na da bin ich ja beruhigt. Mhm. Klopf, klopf, wer ist da? Ein Schwert. Ein Schwert wer? Egal, ist total spitz. So. Uh. Oh, de Witz och nach schlecht virgelies. Ach du Scheiße. Wie viele Atheisten braucht man für den Sexualkundeunterricht? Gar keinen. Die sind schon aufgeklärt. Was geht einem Mitglied der Freestar-Miliz als letztes durch den Kopf, wenn er einen United Colonies Marine trifft? Ein Laserstrahl. Warum fressen Terrormorphs keine Clowns? Die schmecken komisch. Im Gegensatz zu den ersten beiden Bänden lief die dritte Ausgabe von Schlechte Leute, schlechte Witze von Louis Looper nicht besonders gut. Eine Theorie lautet, dass den Leuten bei ihrem Erscheinen Loopers furchtbare Witze schon zum Halse raushängen. Dankeschön, Dankeschön. Hei hunn ech dat schäiss Buch, ech bäizen schon nach vu Roserei, hunn ech dat schäiss Buch och nach derbäi. Nee, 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 du. Ist dat do safe? Oh, Experte, du musst Experte sinn. Was ist dat? Der Schlüssel. Aha, e Schlüssel. Cheddar Cracker. Äh, jo. Ah, hu mer eis gehuewe, ja? Domme Blöden. Ah, déi, äh, déi kéint ee gebrauchen. Ja, muss mer elo net all Killmëttel hei mathuelen, wat mer ronderëm trëlle gesinn. So. Eine fehlt noch. Eine fehlt noch. Ech weess och elo net méi, wou meng Lut ugeet. Unangenehm, wa? Ja, Leute. Oh. Herz plus. Ja, nimm mal mit. Sinn ech da blann? Hei war nach esou lauter, hei war jo alles Räim, wou keng Lung oder wou ech keng fonnt hunn, besser gesot. Géing mech jo wonnere wann hei esou déi Räim positionéiert gi sinn, awer näischt verstoppt wier. Mhm. Ja, dat geet esou. Dat ass Hocken. Ech weess wierklech net méi. Ah, scheiße. Dat war dat. Dat ass dat. C, X, Y, F. Ah, F ass et. Anscheinend irgendwie. Ist dat dach irgendwie hei gescannt kréien oder net? Jo, dat ass jo okay. Dat ass jo okay, awer. Ah, so wie meng Tasche luden. Wat der lo hei nach op dem PC? Do konnt een der lo hei näischt méi. Ech hunn do eng Quad erausgezunn fir iergendwou Zougang ze kréien. Awer wou? Hei huet eppes gekraacht. Oh, dat war äh Credits huele mer mat. Mir hunn awer soss hei néierens eng Entrée, oder? Sou nach en, en anere Wee fir ran. Nee. Dat géing jo och videospilltechnesch kee Sënn maachen. Déi Batterie muss jo awer iergendwou dobanne leien. Oder? Wéi muss ech dat verstoen? Nee, dat war och guer net dee Computer. Dat war dee Computer. Ech war och bei dee kucken. Hei ass alles duster, Mann. Den Dustermann. Hey, nu komm, hä? Da muss dach irgendwou nach déi topesch Batterie leien. Come on. Den Dustermann, jo. Ah, Hexer iwwerhaapt, ech muss der Merci soe fir déi ganz, ähm, déi ganz Clips, déi s de gemaach hues. Ech hunn dat guer net gecheckt. Ech si jo ëmmer esou clipfaul, ne? An da ginn ech einfach mol esou Dann denken ech mer esou näischt Béises an da maachen ech einfach mol esou mäi Kanal op an da kucken ech, wat ee esou maache kann, wat kann man denn da alles esou machen, ne? An da gesinn ech einfach, dass du gehirlos vill Clips gemaach hues. Se mol alleguer direkt verwäert, ne? Hallo, ginn ech scho sou lues nervös, hä? Wou ass denn déi topesch Batterie? Ech ginn awer geschwënn erëm bei meng Ranger-Kollegen a maache meng Missioune weider. Kënne se mech hei mat der Haaptmissioun muschelen? Sinn de Clipmaster, jo definitiv. Dat ass dach net, dat ass dach net seriö. Nee, lo hal dach op. Analyse? Analyse. Ass och net hei hannendrun. Fir esou den Hammer, d'Dier opgemaach an dann d'Batterie hannendrun. Ah, come on! Wat gëtt d'Musek da lo sou dramatesch? Ech hab doch nix gemacht. Ne, dat ass den, dat ass den do. Hei, renn mir net an d'Féiss, hä? Ech renne lo einfach hei so mat mengem Scanner ronderëm. Ze kucken. Und fäerdeg ass, muss dee Safe hei irgendwie opmachen. Da läit se do dran oder so. Schön nach Skillpunkts verdeelen. Ginn ech dann vläit hei ähm, Safe-Knacker Expert? Wo ass dat hei? Fitness ass et net. Schleichen, Gewicht heben, Boxen. Kann de Safe vläit opboxen. Überzeugen, Gastronomie, Handeln, Plündern. Nee. Forschung. Geologie, Medizin, Forschungsmethoden, Analyse. Sozial ass et net, da muss jo awer physisch sinn. Sauerstoff. Stinn ech op der Leitung? Ech muss da iergendeppes skille kënnen. Taschendiebstahl, Fähigkeit frei. Gastronomie. Ein Mikro gerannt. Dieses Schloss ist zu schwierig. Ja, okay. Das macht mich wat nervös. Wo kann ich das skillen? Net bei Kampf. Bei Forschung hätt ech nach gesot. Forschungsmethoden, Analyse, Handscanner. Nee. Nee, ass et alles net. Zielsuchsystem. Ah, dat hat ech geskillt. Ah, dat war och e bësse Waste of Time. Oder Waste of Skill Points. Dat muss dach hei. Umwelt, Körpertraining, Ernährung, Schmerzgrenze, Kampfkunst. Waffenlose Angriffe? Nee. Nee. Du bist beim Schleicht 25 Prozent schwerer zu entdecken. Deine Schalldämpfer? Nee. Gesamtkapazität, dat ass jo och schon net onpraktesch, ne? Oder muss ech einfach méi Schlässer knacke fir dass ech dat hikréien? Da läit äh, Safe an dem Safe. Ist dat Buch mat den schlechte Wuertwitzer. Oder oder Warte, warte, ich hab noch eine Idee. Kann schein net. Na. Ah, da hat ich kurz geduet, ich kéint hei vielleicht eng Batterie herstellen. Polytextyl. Kommstation. Eng Kommstation ass et awer net. Herrgott, lo hänken ech hei an deene schäiss Energiebehälter. Ja, Leute, keine Energiezelle im Inventar. Wat fäerdeg ass, ass se awer dobaussen. Ja, well hunn ech jo awer lo alles duerchgesicht. Also wann se se wierklech am Safe ass, da sinn ech jo souwisou bäi. An da weess ech net, wéi ech dat soll rausfannen, ausser hei äh, Schlösser knacken hei op Level Expert. Ah, mir sinn hei op enger Mining Station. Dass mir lo hei net zielen. Oh Gott. Boah, ich kotze im Strahl, ey. Eieieiei. Das gutt, géi op. Mensch. Ja. Gutt. Schlëssel hat ech och scho fonnt. Mann, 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 Mann. Das heißt, lo weess ech scho guer net méi, wat mer hei misste maachen. An der Genie war es och grad a Starfield dran, gesäis de mol. Okay. Ech kucke wann ech elo ëmmer esou rop kucke, well ech kucke jo no no do, also quasi vum Bild ewech. Dat fannen ech esou lusch. Ech froe mech ob et Sënn mécht dat ze spigelen, mee dann ass dat och erëm esou ongewinnt. Oder ech loossen einfach sinn. So. Salut, was eng grouss Hëllef. Ass hei nach iergend eppes Sënnvolles? Nee. Ei. Aus de Féiss. Onméiglech du. Déi erop. Freck, do sinn der zwar vill online, ne? Well Max de Panesch ass och do. Do sinn der wierklech vill online. Ah, salut, du bass jo erëm. Ja, war keen Thema, war guer kee Problem. Nix verléisst d'Batterie wann schlift dobanne, gell? Ja. So. Iwwerhaapt muss jo eent bedenken, déi si jo awer esou krass Mining Workers hei, ne? An technesch jo awer och verséiert. An misst jo awer goen. Nee Leute, wësst der wat? Dat nervt mech wierklech. Äh, nee, net déi. Nein! Nein, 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 nein. So, gesitt der hei hannert d'Kulissen? Pass op, ich mache jetzt folgendes. Oh! Nee. Kann ich dat net hei Video konfigurieren? Komm hei. Nee, das ist doch net. Auflösung, ja, Benutzer definiert FPS ist okay. Videoformat beliebig. Pufferung. Ich kann vertikal spiegeln, aber nëmmen muss nach hei och irgendwie goen. Mit engem Filter? Mit engem Filter mal? Zuschneiden, auffüllen? Farbkorrektur? Ich habe eng Farbkorrektur gemacht. Oh. Kann man machen. Bildmaske zouschneiden, Audioverstärkung in den Farbkorrektur skalieren, Seitenverhältnisse, Scrollen, Renderverzögerung, Color Key, Videoverzögerung, Rauschunterdrückung, Noise Gate, Kompressor. Ne, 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 ne. Kann ich das net machen? Warte mal. Warte, warte, warte. Streamlabs. Kamera. Horizontal. Spiegeln. Ich muss mal ein Tutorial gucken. Ja, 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 Intro. Und zwar kann ich das auch mit einem gewissen Bild machen, ich kann das auch mit einer Bildschirmaufnahme machen und so weiter und so fort. Ich zeige euch gerade mal, wie das jetzt hier mit einer Webcam-Aufnahme funktioniert. Ihr könnt das natürlich, wie schon gerade eben gesagt, auch mit einer ganz normalen mitten in die Quelle rein. Dann geht ihr auf Transformieren und habt hier dann die Möglichkeit, das Ganze vertikal zu spiegeln, also oben nach unten. Domm. Ha! Ja, ja. Wieso gesäit dat. Lo fannen ech, lo gesäit et do sou däischter aus. Warte kurz. Warte kurz. Mir si lo hei live um Stream optiméieren. So, pass op, Mitte rechts. Ech sinn nämlech do zimlech klenglech. Sou sinn ech halt. Den ass bal platt. No gutt. Kuck mol hei. Kabel laang genuch. Ah. So. Ist dach scho besser. Ich hat mir sowieso eng Lut ze vill kaf. Awer lo fannen ech, lo sëtzen ech net méi mëtteg. Gesäis du, dat ass. So. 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 Ja. Ech sinn halt do, ech, dann, dann da stéiert mech dat an där Szene. Dat ass jo awer elo besser, wéi wann, wann ech elo sou Richtung Szene kucken. An fir mech muss d'Bild awer och iergendwéi riets an der Szene sinn. Do sinn ech recht eitel. Ass jo egal. Sou. Seems like you've been keeping busy, Dusty. If, uh, you find yourself in need of a capable traveling companion, we should talk. My contract's up with Argos and I could use a change of scenery. Beautiful scenery. Ja, da komm mat, komm. I'm not fussy about assignments. I'll go where I'm needed. Was habe ich jetzt? Crew zuweisen. Bitte was? Äh. Okay. Ass dat elo. Ass dat okay? Ech mengen dat ass okay. Ja, du muss, du muss halt beliicht sinn. Aber das ist jo dann okay. Dann hängt ech déi do un den, un dee Schaf op. Dann kritt déi Dauerstrom. An deen do kënnt heiner. Dee brauch souwisou keng aner Faarwen. Ich bin zufrieden. Ass och elo e bëssen onangenehm, ech dofir en Tutorial gebraucht hunn. Da sinn och heiansdo einfach ze liddreg fir kuerz selwer ze kucken. Denkt een sech dann sou, ah komm, knall der schnell en Tutorial an dee seet dir direkt wéi et geet an dann flëpp flëpp, dann hues de et. An denks de, uff, unangenehm. Ech hunn halt op Quell geklickt. Op Eigenschaften. Ech géing am Lé ech géing léiwer nach méi sou sou Star Wars méisseg ënnerwee sinn, weess de sou. Ech fa ech fannen dat ass esou, ech menge bei Elite Dangerous war dat. Du setz däi Kurs, da riichts du däi Schëff aus a Richtung vun dengem Kurs. Sou, dann hues däi Kurs ausgeriicht an dann launchs de iwwer eng Tast. Däin Hyperspace Antrieb, wat och ëmmer, an dann, an dat ass jo dann och näischt aneschters wéi Loading Screen, si mer elo mol éierlech, dann hues de och just e Loading Screen, awer dat macht awer was, dat ass schonn aneschters dann, ne. Guck, lo ginn ech hei raus. Klicken ech dohinner. Wann ech net einfach a mengem Missiounsmenü ähm, also äh, nu. Hoppla, nee, das ist die do. Hier ass et. So. Sou zwee, dräi Tastendréck, sou dat launchen, dat launchen a go. Dat mécht schonn e bëssen eppes mat engem. Weißt du, an da kënnt, da kënnt dee schwaarze Loading Screen. Wieso kann dat net einfach. Du kanns dat dach och einfach sou ausgesi loossen, wéi wann s de sou Star Wars méisseg am Hyperspace bass. An dann dauert dat halt sou laang, bis dass dat Déngens gelueden huet. Sou, sou schwaarze Screen, deet mer leed, ech fann dat, ech fann dat net sou gäil. Dat ass net sou sexy. Bitte was? Ass dat Datei? Och nö, du Leute. Nö, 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 nö. Vläicht lo hei net. Äh... So. Et sinn awer esou déi Klengegkeeten, déi et maachen. Dat ass mir jo scho bewosst, dass mer elo hei net reell dann duerch d'Weltraum fléien. Awer an dat ja sou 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 staark wéi ech probéieren, dass mer dat näischt ausmécht, dat elo do an déi Richtung fléien an dann um Planéit landen. Mann, dat feelt mir. Dat, dat, Menü, dat Manöver hei, dat do, dat fand ech sou onsexy. Fa, ne. Deet mer leed. Dat nuebelt dech vun der Immersioun do of. Sou leed et mer deet, dat nuebelt dech of. Dat ass och e bëssen, bëssen e Problem, dee, dee mer bei Bethesda ganz oft sauer opstéisst. Hunn ech mäi Kostüm un? Jo. Dee stéisst mer ganz oft sauer op. An dat sinn halt einfach sou Saachen. Extreme Umgebungskälte. Solarstrahlung. Dat heescht, mengem Charakter geet hei net gutt. Dat sinn dann alles sou Saachen, do muss du dann ëmmer bei Bethesda ëmmer sou Kompromisser agoen. Bethesda mécht sou um Pabeier ëmmer gutt Spiller an trotzdem gees de ëmmer sou Kompromisser an. Das ist schade. Hey, moin. Hello. Ech kommen direkt erëm, ech waarden nach bis d'Iesse fäerdeg ass. Okay. Jo. Du soos virdrun am Stream, den Johnny sot mir sollten dat am Stream spillen. A, a wat? War dat lo fir Starfield oder? Jo, dat war fir Starfield. Ech hat jo de Starfield-Video gemaach, deen s du jo bestëmmt gekuckt hues. Jo, hunn ech. Wierklech? Ja. Okay. Soen ech der Merci dofir. Huet der gefall, jo? Ja, ech hunn och den Trailer vun deem lëtzebuergesche Film gekuckt. Ah, do freeën ech mech drop. Ja, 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 do freeën ech mech och drop. Dee gesäit wierklech gutt aus, ne? Dofir kriss de awer nach e Like. Ah, merci. Dee gesäit wierklech gutt aus. Ja. Ech ginn den, äh, den 29. Ah ja. Oh. Ass dat den éischt, ass dat äh, Première? Mm, ja. Okay. Das ist Premiere. Si ganz frou, ech sinn op der Première, wann d'Schauspiller do sinn an de Regisseur do ass. Oh, dat ass schéin. An, gesäit äh, richtig gut aus. Also, ähm... Ja, ech hunn, ech hunn herno nach sou geduet, bei sou verschiddene Szenen, ech mengen, ech mengen den, den, de Loïc Tanson ass en, ass e Scorsese-Fan. Boah, ween ass kee Scorsese, Scorsese-Fan? Ah, ja. Martin Scorsese, et wierkt fir mech plazeweis, also verschidde Szenen sou. Fand fir äh, so Verhältnisser fand ech d'Kulissen echt gutt. Also, dat ass, äh... Ja, ja. De 4. Oktober. Äh, ja. De 4. Oktober ass, mengen ech, déi, dat, ja, do ass och eng mam Cast, awer den 29. ass eng, ähm, Jo, do, do kanns keen, also kanns net einfach en Ticket kafen. Kann ech dem, ah, do so, kann ech dem Timo Wagner, dee matspillt, e grousse Merci soen, deen iwwregens och äh, meng Videoe kuckt a mech dowéinter ugeschriwwen Oi. hat. Ech Ähm, hunn elo gesinn. Däin Duerchschnëtt u Views op de Videoen, dee klëmmt, wéi et schéngt. Jo. 64, 70, 81, 64. Jo. Jo, et geet, et klëmmt. Also, et sinn ëmmer, also et ass net keen, also et ass net, datt et net gekuckt gëtt, ne? Jo, elo sinn der erëm dobäi, 31, 31 elo, mee gutt. Dat kënnt och ëmmer drop u wéi d'Leit sech fir de Film interesséieren. Jo, virun allem hänkt et och, jo, d'Filmléift Saachen sinn, jo den Anna ass elo e bësse geklickt ginn, mee deen hunn ech och erëm promoted, dofir hunn ech erëm geblecht. Fir déi aner hat ech net bezuelt an dann fält dat erëm. Ja, ja. Jo, Haunted Mansion, dat ass ok, dass deen net gekuckt gëtt, dat ass jo wierklech, dat ass jo wierklech Schäissdreck. Awer och elo hei den Talk to me ass e bësse schued, dass deen, dass dat net esou vill gekuckt gëtt. Jo, Timo, beschte Mann, ganz genau. A wéinst deem, deen hat mech dann ugeschriwwen, ob ech dann eppes wéilt dozou maachen an op d'Première wéilt kommen. Dann hunn ech gesot, jo, gären dach. Awer ech hunn den Trailer Reaction och elo net an hirem Optrag gemaach. Dat okay. wëll ech, dat ass keng, keng bezuelt Reklamm, dat ass, dat ass net gefrot ginn. Ech hunn dat einfach, ech hunn dat einfach esou gemaach, well ech ähm, dat och ënnerstëtzenswäert fannen. Des Weidere sinn ech äh, vun engem anere Filmemaacher, lëtzebuergesche Filmemaacher ugeschriwwe ginn, fir eppes iwwert hire Film ze maachen. An do steet och e klenge Video an der Pipeline. Do wëll ech awer elo weider nach näischt esou spoileren. Dat, das kommt noch. Das kommt noch. Do hunn ech dann den 29. gesinn ech si. An dann, da maache mer eppes Klenges. An da mach ich en kleines Video. An da sinn ech och do ganz gespaant. Och dee Projet, wou se mech ugeschriwwen hunn, gesäit ganz villverspriechend aus, gesäit ganz interessant aus. Awer dat sinn halt nach, dat Ganzt ass nach an der Maach an kann, denken ech, e bësse Promo verdingen. Huel dem Timo e schéine Bonjour mat wanns de e gesäis. Ok. Oh geil. Wou ass en dann? Nee, do sinn ech gespaant. Den 29. gëtt dann jett ze dinn. Dowéinst hat ech mer schonn en Dag fräi geholl, well owes op Première wier zwar gaang, awer dann do nach fir deen anere Film, dann wier mir das en bisschen zu viel. Well dann gees de dohinner, ech muss mäi mäi ganz Equipment mathuelen. An da soll dat och net ze stresseg ginn. An da muss ech erëm heem fueren, da muss ech mech fäerdeg maache fir d'Première, well ech gi jo bestëmmt och net an der Joggingsbox dohinner. Meng Chicken Nuggets waren bal verbrannt. Meine Chicken Nuggets verbrennen! Ja ech weess, erëm ultra gesond, mee ech muss d'Kühltruhe eidel kréien. Ech wëll déi nämlech eng Kéier deelen. Moment, da misst ech awer de Stecker zéien, do kommen ech awer net drun. Ah, do gëtt bestëmmt e Knäppche fir déi auszemaachen. Oder eng Sicherung. Oh, oh, wéi. Jo, oder d'Sicherung. Und er hat alle fest geschossen, dass er nicht hätte schießen dürfen. Also lo mol ganz éierlech, wat ass dat heiten da fir, wat sinn dat hei da fir zwou Auswahlen? Und er hat jemanden erschossen, den er nicht hätte erschießen dürfen. Und er hat auf etwas geschossen, auf das er nicht hätte schießen dürfen. Wow. Wow. Ganz éierlech, also heiansdo ass et schonn. Ech si mer sécher, dat ass an der Iwwersetzung schif gelaf. on the job. You missed the fun part, Heller. I mean, I go through all the trouble of saving your butt, and you weren't even awake to notice. Then he did the little finger gun thing. Oh, yeah. Probably should have talked about that first. Did I mention I'm on a lot of painkillers? So, Hat der jo fir dech erzielt, ech hat eng Bekanntschaft gemaach. when a ship showed up. Erziel mer. Et schafft als Maskenbildnerin. Ah, deng Tinder-Dingens do. Ja, krasse Beruff. A wou? Ähm, äh, hei, ähm, Indépendant. Also als Selbststännegt. Okay. Hat awer schonn e puer mol bei eis Filmer, bei Filmer mat, also wier scho bei bei Filmdréie dobäi gewiescht bei eis. Nëmmer een fir Halloween. Wär och vläit scho bei engem Filmdréi derbäi, wou ech derbäi war. Dat ka sinn. Ass lo iergendwéi zu Léck. Ech weess awer net op et fir Film, ech huelen u fir Filmdréi. Ass witzeg. Da sëtz de do ze waarden, dass se mat der Kamera laanscht kommen fir ze filmen, kriss nach deng lescht Uweisungen an hannendru kënnt d'Maskenbildnerin, déi kuckt dech dann eng Kéier sou un an da kriss de eng Kéier d'Stier gepuddert an dann ass erëm fort. Ok. Ja gutt, du hues Recht, déi maan natierlech och einfach just Make-up. Bei Maskenbilder, Jo. ech hunn och direkt missen u sou opwänneg Masken denken. Gutt, dat Jo, maachen se meeschtens, wahrscheinlech och. meeschtens ass halt simpel Make-up maa, gell, awer Ja. boah, wat heescht elo simpel, gell? Also et ass halt hiren Job, dass du an der Kamera net speckeg ausgesäis, well soss kréien se d'Panz gerappt. Ja. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Facebook Oh, ass komm mit. dunkelbrong, dunkelbrong ginn. For a second there I thought you were gonna leave me behind. What's on the agenda today? So. Ja. Ja, ja. Catch you on the flip side, boss. Thanks So, for komm, letting me tag dann along. maan ech däin Stream och nach un. Dat ass ganz gentil. De Stream Starfield. Ui! Oh, du bass awer op eng, bass du ofgestierzt? Nee, dat ass net mäi Schëff. Ah, dat ass net däi Schëff. Okay. Mm. Ja, dat ass wou s de Barrett erëm siche gees, ne? Ja. Ja, ja. Ech hat zwar virdrunner gesot, ech muss éierlech soen, ech fannen dat Weltallreesen hei, ech fannen dat schonn zimlech onsexy. Ja, dat ass e bësse lame. D'Schlachte si ganz gutt. Jo, awer et ass esou, wann ech un Elite Dangerous denken, dat ass jo vum Reesen net esou wäit ewech zu deem, wat s de hei mëss. Ja. Sou däin, däin Hyperspace, ne? Mhm. Bei, Hy bei, bei Elite Dangerous huet dat folgendermoosse funktionéiert, Du hues deng Stärekaart opgemaach, Mhm. dann hues de däi Kurs festgeluet. Mhm. Da bass de, dat mëss du jo hei eigentlech och, du lees däi Kurs fest, Ja. dann waars de awer erëm an der Cockpit-Usiicht, dann hues de däin Hyperspace aktivéiert. Also du hues dech fir d'éischt missen an déi Positioun ausriichten, an déi Richtung wou et geet, dat hues de missen Oh, als cool. Zil erfaassen, an dann hues de däin Hyperspace aktivéiert. An da bass de eben, jo, sou optesch an deen Hyperspace komm. Dat ass jo eigentlech net vill aneschters am Vergläich zu deem, wat s de hei mëss. Mee Jo. et waren halt zwee, dräi Knäppecher, déi s de méi gedréckt hues, an et Jo. huet dech méi dat spiere gelooss, wéi wann s de dat elo wierklech launchs. An aplaz, dass de dann hei eng Cutscene kriss an dann e schwaarze Loading Screen, has de halt aus der Cockpit-Siicht déi ganz Zäit deen Hyperspace. Wou ech mer soen, am Hannergrond geluet huet. Jo, mee dat ass jo, dat war och bei hinnen e Loading Screen, gell? Dat huet jo dann och gelueden. Den Hyperspace, déi Hyperspace-Usiicht war da esou laang un, bis dass et gelueden huet. Awer ech soen, wier dat dann net méiglech gewiescht? Weess de, dass de. Bei No Man's Sky, do geet dat jo och, also. Jo, weess de, dass de mer elo sees, du kanns net um Planéit selwer landen, fannt ech och scho schued, fannt ech wierklech schued. Awer, ah, wéinst dat hätt awer besser kéinte sinn. Se hätt jo awer bei deene kéinten ofkucken a sech soen, Ey, dat ass jo awer cool. Déi hunn dat jo awer bestëmmt och gesinn. An dann op déi Idee ze kommen an ze soen, Nee, mir maan e Loading Screen, weis ech nicht, Digga. An och dass du onendlech wäit muss lafen deelweis fir iergendwou bei en Point of Interest ze kommen op engem Planéit. Jo, ech froe mech do ob ech net mol eng Kéier erëm soll No Man's Sky probéieren, well do huet d'Fléie schonn richteg Bock gemaach. Well ech hunn No Man's Sky Ja, wierklech okay, schonn du kanns net ultra däin laang eegent net méi Schëff gespillt. bauen, awer Nö, ass jo du kanns egal. halt Schëff verkafen. Jo, du kanns Schëff verkafen. Du och. Ech hu mir en neit Schëff gebaut iwwregens gëschter. Ech well ech onbedingt déi Loot alles wëll lass ginn. Mee et ass net méiglech. Et ass net méiglech och een Händler ze een Händler ze fannen, dee genuch Gold huet, also genuch äh, Credits huet, fir da ganze Krom ofze. Uh, hör dir die Notübertragung an, dat hunn ech lo net gemaach. Oh, Scheiße, Mann. Was pass du da ugedoen? Am Cowboy. Am Cowboy. Mhm. So, liicht verbrannte Kéiskroketten an Chicken Nuggets. Ei! Gesund. Oh. In der Bro in deinem Browser ist während der Videodekodierung ein Fehler aufgetreten. Notübertrag. Hm. Bei mir och. Hm. Bizarr. Notübertragung 2. Okay. Ich komme nochmal an Starfield an. Ist das bei Notizen? Ah, Notübertragung 2. Okay. Du hast er. Oh Gott. Ass meng Bitrate da lo sou schlecht? Lo kucken ech dohannen dee Planéit. An aneren, also eppes Elite Dangerous oder, oder ähm, ja, Star Citizen ass natierlech elo e schlecht Beispill, well dat do e bësse krass ambitionéiert ass. Mee do häss de dann eben elo däin Antrieb halt d'Energie erhéicht an da wiers de halt dohi geflunn. Ja. An ech fannen, dass ech elo net dohi fléie kann. Nee, du kanns, ech mengen de Planéit kënnt zwar méi no, awer ech mengen du kanns net. Nee, du kanns net dohi fléien. Du bass och hei an ofgetrennte Beräicher. An ja. et mécht kee Spaass, an et ass jo och net gewollt, dass du hei an deem Raum fräi ronderëm flitts. Du lands bei engem anere, also du kënns an eng, an en anert Areal vun engem Planéit an eventuell schwätzt dech do en anere Pilot un oder du hues e Kampf oder wat och ëmmer. Iwwerhaapt, ech schwätz de Spill, stänneg Spill emol op Englesch. Awer dat hei, dat hei fillt sech net als Raum un. A wier dat, wier dat dann esou onméiglech gewiescht? Ech ka mer net virstellen, dass dat esou onméiglech gewiescht wier, dass ech elo déi Distanz vun do op do iwwerbrécke kann. Nee. Ja, mee No Man's Sky kanns wierklech eng probéieren. Ass zwar Survival, ass zimmlech Sandbox, awer. Ech mengen, do huet sech awer vill, ech weess net, wéi laang s de net méi gespillt hues, mee et huet sech vill Ech gedoen. mengen zënter dem, zënter dem Launch bal net méi, ja. Well et gi jo och elo richteg Quests an. Ja. Anzeige. Also. Schwiechen ech da hei d'Sprooch? Tastenbelegung, Audio. Ah, Sprachausgabe. Wien hat dat da geduecht? Oder einfach eng Bausseperspektiv, wéi s de dann, oh Gott. Ähm, okay. Oh je. Mech schlecht fir mein Schëff ze reparéieren. Du läufst zu viel. Äh, du trägst zu viel. Also dee Saz, deen ass bei mär grad wierklech Standard, gell? Ah, dat Du nervt och. läufst zu viel, Alter. Ech ginn dee Schäiss och net lass. Nun hunn ech mei Schëff gebaut mat 800 Frachtraum, dat misst jo klappen. Dat nervt och. Nee, ech muss da wierklech soen, ech weess, ech mengen net, datt ech Starfield wäert duerchspillen. Net fäerdeg spillen? Ech mengen net. Ganz éierlech, ech hu de Problem mat dem mat dem Loot net, dass de deen net lass gëss. A dann géif ech et wahrscheinlech weiderspillen oder fäerdeg spille souguer. Awer dat do nervt. Mech Einfach rappt net dat, lass. oh Merde. Mech rappt dat wierklech mat deem Fléie rappt mech esou eraus. Dat zerstéiert fir mech esou d'Immersioun. Ja, awer am Fong lueds du jo just ee Punkt nom aneren. Jo. Du mëss jo eigentlech just Fast Traveling. Ja. Oh mäi Gott. Okay, ganz ongewinnt. Alles op äh, Englisch, no? So. Nee. Inventar, so. Kann ich dann nach Ruf gehen hei. Net vill. Erdzeitige Schrotflinte, déi kann ech mol ofginn. Dofir fannen ech souwisou ni Munitioun. Alen. Gott sei Dank Munition weit näischt, déi kann ech halen. Synapse Alpha. Éierlech. Wëlls du mech verarschen? Wéi vill Liewen huet deen dann do uewen? Sou, nun hu ech ëmmer nach 112 Kilo bei mer. Sonstiges. Ah, ech hunn dat ganz Schëffsinventar bei mer. Ja, mega. So, Ja. Wéi voll ass d'Schëff da lo? Oh Mamm. Kann em jo fierwen. Dat war guer net so, guer net so einfach dat Schëff hei ze bauen. Iergendeppes war du net war du net mam Cockpit verbonnen an äh, ja da kanns du halt net an den an däi Schëff klammen. Oh Mann. Wollt schon net am Fong de Stream starten, war dat so? Dat wees ech net du. Dat muss du wissen, ne? Do hunn ech keng Muni. Alter. Do hunn ech bal keng Muni. Plünderter Forschungsposten. So. Déi Waff ass dann och elo eidel geschoss. Jo, hei lo nerv du net du uewen, éierlech. So, ass Level 16, wëlls du mech verarschen? Oh, den Huhn. Das ist eng Waffenwerkbank. Ist doch auch mal interessant. Oh, muss schon mal pissen wie ein Drecksack. So, ech komme lo erop bei dech, du, du Klon, du. So. Da hast du gär. Er ist um Buedem. Kannst net méi. Ech boxen dech. An an den Arsch schéissen ech dech. So, wat hu mer dann hei? Muni, Credits, Dietrich, Schrotflinten. Jo, nimm mit. Oh jo, nimm mit. Da sinn ech bestimmt erëm iwwerlueden. Nee, nach net. So, lo awer. Muni, Muni. Muni, Muni, Muni. Oh, den huet hier richteg vill äh, Dings, äh, Credits hei. Nach eng geil Waff. Lo wäert ech iwwerluede sinn. Nach ëmmer net. Geil. Boah. So. Ähm, I'll be back. Entertain my stream. Ech mengen, dass zwar grad net méi vill lass. Virdru war 6 Leit do, lo ass Uhr. Mee egal, du muss entertainen. Ziel puer Witzer. Ja, ja. Ähm, Witzer. Witzer. Ass, äh, bei mir ass gëtt näischt. Bei mir ass näischt ze laachen. Alles dout eescht hei. Bist mir Geheimeratsecken hei, wat ass dat do dann? Do gesäit och domm aus. So. Auf Sendung gehen. Starfield. Nein! Äh, wat ass dat do dann? Star. Field. Update. Update. So. Oh, oh, nee. Gesinn et dach. Ech gesinn dach vu wou dat Rausche kënnt. Ech soll d'Leit ënnerhalen am Stream, jo. Ähm. Du sinn ech ëmmer ganz schlecht dran. Ech weess jo net wat d'Leit grad schwätzen. Ech hunn de Stream jo och net op grad. Also schonn. So. Et schéngt e gréissert Geschäft ze man. Ech weess mol net, ob en iwwerhaapt op der Toilette ass, keng Ahnung. This, this, this Andrea is a temple, I think it is. Ah. So. Si mer erëm. Hues du gutt entertained, ja? Hallo? Äh, ja. Also. Oh, Alter. Andrea, hëllef! Wieso? An Hexer seet war top. War top? Ja. Gutt. Dat ass. Äh... Ja, de Case ass halt och e gebuerenen äh, Entertainer. Ententrainer, ja. Ja. Wat geschitt hei? Oh, so, okay, du musst do ran. Feature dabei, wat ass denn hei lass? Mee ech muss soen, ech gi lo eng Kéier ganz kuerz hei erëm op streamers.lu, well ech hu mir eppes gegönnt. Ech iessen lo hei puer Prommen. Prommen? Ja. Du Krommen. Da kucke mer da mol hei bei den bei de schmocke Kéis eran. Ja. Ech gesinn awer grad net schmock aus. Ech gesinn no 8 Stonne schaffen aus. War schaffen. Ja do. Kann ech haut, kann ech haut och einfach net anescht soen. Waren nämlech 25 Joer proaktiv. Und du ass net vill geschafft ginn fir mech. Dat ass och schéin. Ja. Mhm. Ja, mee ech untersuche die Quelle der Anomalie. Ech gesinn d'Quell dach! Ah sou, nee, okay. Ja, muss halt ënnersichen. Ah, do sinn déi säfteg. Ich fühle mech grad wie bei Traumschiff Surprise, wo se Busch zum Schwiewe soll bréngen. Also ja, wou se halt stierwen. Awer een ze fett dofir war. Déi fette kritt déi fette Vulkanette einfach net hoch. Ja, okay, muss ich lo hei een Toun nom hei eng Dinge nom aneren asammelen. Wat ass dat hei? Spillt heen dann do? Ah, dat ass Warframe. Oh. Ja, mee dat kann jo net alles sinn elo. Scheiss, ech sinn aus dem Geschir raus. Nee. Bin tot. Boah Leute, ech mengen fir Warframe sinn ech ze al. Muss da soen wéi et ass. Das war Lag 7 TV. Ass jo wéi bei Inception dat hei. Ech wëll dech net spoilern. Wat hu mer dann nach hei? Okay, nee, ech hat eppes anescht erwaart lo. Okay. Gi mer nach e bësse bei den Oshiniwa, do ass et méi gemittlech. Mee deen enjoyt, enjoyt dat Spill a ganzen Zich. Ween denn? Den Oshiniwa. Okay. Oh, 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 ass e bësse schlecht den Dréier. Ech meng, mir musse goen. That's a ship, yes. Okay, are those enemies? Ja, bis elo fesselt mech d'Spill awer och nach, muss ech soen. Dat ass elo net, dat ech elo scho gelangweilt wier dovun oder sou. It's definitely a ship. Ranger. Ech fannen d'Story zwar elo net esou fesselnd, ja. Because the Ranger are friends. Nee, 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 mir, nee, äh, insgesamt fesselt mech d'Spill grad e bëssen. Hm. Okay, no, I'm not gonna steal the ship. So, let's see what else we got here. I want to go to this place here. So, geet gläich hei weider. Déi lescht. Ech muss déi elo iessen, well soss direkt Zuschauer verluer. Was dann hei lass? Nëmme well ech iessen. Ma hutt Är se nach all? Let's go over there. Scan that one. Melted glass. Okay, that's something I already have actually. So. But that's not a new one, damn it. Mm. What's in here? A brain. Uh, well, I might need to get. Ech muss d'Fangere wäschen. Es gëtt drupeg. Ah. Ech muss och iwwerhaapt wäschen. Ech muss de Frigo wäschen. No, she can't. Okay. So I need then to drop some stuff that is too heavy. Hallo? Oh Gott. All of them and sort it by mass. And okay, now I'm using this one. What is this? Sei dat fir en onfrëndleche Planéit? So. Leck se of. Ah, dat ginn awer pecheg Fangeren. Und dat, dat, dat bereis de direkt dono, ne? Da pecht d'Tastatur an d'Maus an dann bass de genervt an da probéiers dat ofzemaachen, kriss dat net méi richteg ofgemaach. Dat ass einfach schrecklech. Dat ass einfach blanken Horror. Vun sou Saachen dreemen ech schlecht. Oh fuck. Okay. So, eis eng rieseg fett Statioun. Gesäit lo pecht se schon. Se pecht schon. Ah, Gott verdroen ech guer net. Verdroen ech guer net. Das, das macht mich jetzt schon nervös. MP10 Stream. Oh, ah, nee. Ah, doch, ich mein, ich, ich mein, NPC-Stream. Oh. Nee, MP10. Ah, MP10. Ah, schon NPC-Stream verstanden. Dat ass dat allerlescht. Dat ass, dat ass wierklech. Uh. Gang, gang. Gang, gang. Oh Gott, nee, maat net. Hal op. Ech gi wierklech aggressiv. Ech ginn ultra aggressiv. Ech hunn de Robin och scho rosen domat gemaat. Oh, ech gi, ech gi sou pisst. Wat huet lo hei gerabbelt? Okay, de Roboter huet einfach eppes freck gemaach. Oh nee, dat mécht mech wierklech. Uff. Uff. Ech hu schon direkt alles geblockt, wat iergendwéi sou war op Social Media. Ech direkt alles, nee, blocken. Fuck you, éierlech. Mm, Ice Cream. Oh Gott. Ech hat ech hat nämlech Valorant mam Robin gespillt an do koumen e puer Fransousen eran, déi de ganz Zäit sou sou geschwat hunn. Oh Gott, ech wier gelieft. Ech wier sou eppes vu gelieft. Guer kee Fall hätt ech dat matgemaach. Awer nëmme well et Fransouse sinn. Ja. Okay. Wosst ech et dach. Nee, dann hätt ech eng, dann hätt ech alt eng Spär a Kaf geholl, awer. Ech verstinn och net, wéi d'Leit kënne sou Sue verdéngen. Oder wéi, nach schlëmmer, wéi aner Leit kënnen do, do donaten, gell? Mir verblöden dach komplett. Kannst mer erzielen, wat s de wëlls. Leit gi mer och ze al dofir a mir verstinn dat net méi. Ja, ka sinn. Mee dann ass mer och egal. Nein, du hues aus Versinn den Dietrich benotzt! Den Alen, deen d'Jugend net méi versteet. Oh, et war richteg. Et war aus Versinn richteg, mengen ech. Lol. Stëmm lo herkomm. Alter, domadder trefft e jo guer näischt. Déi verzitt jo mega. Wat ass dat do dann? Ech irgendwie op Drogen, dat ech alles falsch héieren. Also komesch héieren. What the fuck? Also, den ass, den ass okay. So, so. Sicherheit. Moment. Moment. Memo. Hm. Oh, do ass dee Skill. Oh, Kotz, ech hunn zwar virdru gesicht. Wieso? Hä? Moment. Ah, dat ass Technologie. Oh, ech si sou domm. Oh, au, deet sou wéi. Oh. Bon. Schwierigkeit Experte. Ech si schon op Experte. Mhm. Ja, super, meng dech. Du hues awer Recht mam sech ëmkucken. Äh, vill Saache gesinn wierklech d'selwecht aus. Also. Ja, eppes ze iessen. Brotflinten. Tja. Lo net sou mega heibannen ne. Je klamm lo driwwer. Ja, bis op dee Safe den ech lo net kann opman. Ujee. Bon, da gi mer mol hei ran. Loading Screen. Nennen. Nennen. Ah, ech mengen dann lo déi nächst Deeg gëtt erëm Baldur's Gate dann weider am Stream gezockt. Dat dat ass schon scho puer Levelen hei driwwer ne. Dat ass och schwéier vergläichbar, mee jo, et ass schonn qualitativ bëssen driwwer, jo. Mee do komm ech grad net weider, oh Gott. Wisou? Ähm, ja, wéi kann ech dat lo soen, ouni dech ze spoilern? Ech mengen, du bass nach net grad esou wäit, oder? Ech weess et net. Du kënns jo an dat Duerf an där Schattenwelt do, ne? Ja. An do läit jo e Fluch op där Welt, ne? Ja. An dee kanns de briechen. Mam Hellsinn. Well hien awer dann an eng Parallelwelt geet. Okay. Du muss awer dann, an dat Portal muss opbleiwen. Du gëss awer dann ugegraff vun immens vill Géigner an du däerfs net zouloossen, dat dat Portal zougeet, soss ass éischtens kann hien de Fluch net ophiewen an zweetens kënnt hien dann ni méi erëm. Hm. An dat ass, dat ass mer e bëssen ze vill. Ech weess nach net genau, wéi ech déi soll ophalen. Also ech mal lo hei überzeugen. Iwwerzeegt mech awer lo net. Ah. Oh. Oh. Mit Barrett verstehst du dich offensichtlich gut, ihr seid Freunde. Das ist ein Witz, oder? Du willst wirklich mit mir kämpfen? Ah, dat ass ja de Pirat do. Äh, nee, ähm, war Pirat oder? Ja. First try. Ëmbruecht. Ne. Ech hunn e gefrot, ob e wierklech, ob e lo wierklech der Meenung ass, e misst sech mat mir uleeën. Also seng Kollegen dobausse si freckt. Just saying, ja. Ja, das war ja leicht. Was ist das denn? Lichtbogenschweißer. Ja, den hat ech och. Den ass och mega stark. Awer en ass halt relativ schwéier. Ja, ech kee Bock drop. Gott, wéi vill Muni fënns dann hei an dem Raum? Oh, Merde, hunn ech se awer gepackt. Okay, okay. It is what it is. So, gutt, da gi mer lo hei raus. Oh, gutt, dass ech hei nach eng Kéier kucke war. Aminosäure mitnehmen. Credits. Splittermine. An e Kostüm. Sarul. Vun deeër Waff do sinn ech net immens begeeschtert. Dann hunn ech léiwer meng modified Grendel hei. Déi ass krass. Bei Skyrim war dat mat de Waffen méi einfach. Du has de Schwert, Schëld, Bou dobäi an da war et dat. So. Ah, ech kéint mech jo och hei äh, kéint ech och soen, ech huelen, wat weess ech, just eng Schosswaff mat an e puer Granaten. Grenäden. Granöten. Ja. Ein paar Granöten. Was haben wir noch? Gucken. Mm, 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 Do you see anything useful? Ech weess et net. Tetrafluorid, ech weess net wat dat ass. Gëtt gescannt. Ech hätt nach gär esou een Auto, deen ech un d'Schëff kann hänken, mat deem ech iwwer op de Planéite ka ronderëm fueren. Ah, ech muss da soen, bei No Man's Sky gesäis de deelweis ganz komesch zesummegewierfelt Alien op de Planéiten. Jo gutt, ass jo alles random. Jo. Dat ass awer net méi esou schlëmm wéi et um Ufank war. Am Ufank war dat ganz schlëmm. Jo. Tell me about it. Dat war wierklech, huff. Mee lo wou s de et sees, dat kéint ech och mol erëm installéieren. Bësse Ressourcë farmen, mm. Craften. Also. Ähm. Gespinst. Okay. Oh Mann, oh Gott, oh. Bon. Eng Waffen hunn ech dann nach dobäi. Eng, äh, meng Urban Eagle, déi Ah, ass nee, och warte, ich wollte krass. nach eppes gucken. Ich wollte nach eppes gucken. Wat gucken, wat gucken. Prost. Merci. Boah, Kupfer ass gutt. Ah, ech weess net. Et, et kritt mech, et ass, ech sinn net, ech sinn net allze begeeschtert vum Spill. Ech muss soen, wéi et ass. Et ass, wat ech méi laang spillen, wat de Rimm méi erofhänkt. Ah, bei mär wäert et och esou sinn, well ech och gréisstendeels just d'Story elo wäert fäerdeg maachen an da war et dat. Well och den ähm, de Bau, de Bausystem, dat ass ganz schlëmm. So, ech ginn op jiddwer Fall elo mol raus hei. Ja. An da kucke mer, wat mer nach esou hunn. Mir nach New World. Gëschter war mer emol, äh, virgëschter war mer emol nach Ja, mat New World. Mir nach New World, dat ass wouer. Menger kënne mer och do nach eng Kéier eragoen. Ja, ech kucke just, Ech dass ech mech hei nach e kucken bëssen op dem Planéit awer hei och nach, ëmkucken. ob ech No Man's Sky installéiert hunn. Mal kucken, ass net installéiert. Ech hätt och gär en Alien-Géigner gehat, also elo keng Déieren, mee. Jo, verschidde Rassen, ne? Dat ass jo awer eigentlech vu Bethesda misst ee jo awer. Jo, humanoidesch Alien halt. Jo. Bon, ähm, vläit kënnt dat nach, well ech hunn ech hunn en Video vum vum Endkampf gesinn. An dat huet awer net wéi Mënsch Mënsch ausgesinn. Ah, ech mengen, esou wäit kommen ech net. Oh, ech wäert mol nach e bësse spillen. Jo, ass jo okay. Das ist ganz okay. Ech fand das net ganz zäitgemäß d'Spill. Ah, den Johnny ass do! Hello, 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 hello. Oh Johnny. Ba, ba, ba. Ah, du brauchst nach en Jingle fir den Johnny. Ja, eigentlech bräicht den Johnny seng eegen Intro hei. Oh, an ëmmer leie Minne virun deenen Dieren. Hammela mammela heielimme mimmen. Ëmmer dat selwecht. Ja, kuck net blöd, hei. Bam. Ja. Du houschs Bläi, wann ech mat der fäerdeg sinn. Red Harvest Roggen. Ja, huel mei Roggenbrout mat. Wisou och net? Ech mengen, Bethesda wäert ni ähm, aktuell sinn. Ech mengen net. Ech maache lo einfach, ech, ich teste jetzt hier mal was. Mal gucken, hei. Ech ginn einfach lo mal enke kuerz an Star Citizen ran. Launch Ja, Game. dat kann ech jo leider net spillen. So. Dat ass natierlech, dat muss ee sech elo bewosst sinn. Oh, what the fuck? Geet da lo hei ab? Hei. Oh, wéi léif. Dat ass dach schéin. Mee jo, äh, Gratulatioun. Ja, quasi. Oh, wat ass Sonny? Ech wëll och Sonny. Ja, dat, äh, ja. Waiting for game. Waiting for gay, ja. Dat ass jo näischt Negatives. Ruhig brauner. Nee, da wier et eppes Negatives, wann ech e brauner wier. Boah, schwiereg, Alter. Ja, entschëllegt. Ech halen dir eent op. Hunn ech do kee sou een. Ah, Wallah Krise! Ah, du bass sou domm, dass de frecks! Und hat dir mir die Fresse gehauen! Du dumme Sau! Wou kënnt déi Roserei elo hier? Ech weess net, einfach sou. De Lex Delles war haut bei eis. Den, den Här, Här Delles. Oh nee, wat ass dat do da fir ee Schäiss? Star Citizen brauch schon eng hallef Stonn alleng nëmme fir ze starten. Dat ass performanceméisseg natierlech, dat ass wat aneres. Läuft alles nicht so sauber. Wou kann een sech dann do umelle fir dat ze spillen? Dat muss de kafen. Ah ok. Du keefs der e Schëff. Dat wier nach eng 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 Beta wou een muss. Dat ass Early Access. Ah jo du kees eng du kees eng e Schëff sou war et. Star Citizen. Wat ass dann Robert do dat Space bëllegst Industry. Schëff wat ee ka kafen? Mä dat soen ech dir elo. Ech mengen du has mer dat och schonn alles eng Kéier gesot mee. Wee wier ech da wann ech mei alles géif verhalen? Play now. Sou, hei ass en Avenger Titan Pirate Week Starter Pack fir 64 Dollar. Dat geet, also een normal normale Spillpräis. Ja. An dat ass elo dat bëllegst wat s de kriss? Weess ech net. Ja, dat heescht da bréngen der déi deier Schëffer awer och Virdeeler, oder wéi? Jo. Hm. Ech hu keen Digi-Dietrich. Oh, ech déi lo all am Schëff gelooss. Oh, ech sinn dat allermannst. Oh, eise Schëff, dat kascht 8 Euro. Awer ech mengen, da kanns de et awer net spillen. Ech mengen, du muss deen, deen Starter Pack huelen, fir d'Spill dann ze, ze hunn. Dat awer cool Hercules Konzept, sou e Starfighter. Schëff kafen, dat s de spille kanns. Arrow. Oh, dat ass zwar geil. Fuck. Show me more. Gimme more, gimme, gimme, gimme. Ey, ich muss da soen, dat ass scho cool. Mee wat mécht een dann do sou? Missiounen. Transporter, Kopfgeldopträg und so Also Gedöns. Sandbox halt. Jo, jo. Ech hu Sandbox-Spiller ganz laang net verstan. Ah, Star Citizen reagiert nicht. Ja, ist ja was Scheiße nochmal, Mensch. Oh, dee lieft jo nach! Start de Launcher mol nei. Ja, mee du muss Ja. eigentlech, äh, du muss eigentlech dat, wat ech elo a Starfield och esou wéilt maachen, weess du, schreifs esou e bëssen deng eege Geschicht, ne? Ja. An 't ass jo MMO, ne? Et si jo och aner Spiller do. Ja, a mol kucken, vläit hunn ech mer dat awer dann nächste Mount. An du gees, wann s de däi Schëff wëlls, da muss de fir d'éischt bei d'Hangare goen. An da gees du un de Computer an da wiels du um Computer aus, wat fir ee Schëff dass de gären häss. An da kriss de dohinner stoen, däi Schëff gëtt op Hangar Nummer esouvill bruet. An da klëmms an de Lift an da gees de bei deen Hangar an da steet däi Schëff do an da flitts de. An do kanns wierklech fräi fléien a fräi landen? Jo. Cool. Awer et ass halt nach. Ja. Oh, ech, ech probéiere lo eng Kéier eranzegoen, well ech hat ëmmer nëmme sou e bëssen. Heiansdo eng Kéier sou e bëssen eruprobéiert. Ech hunn nach ni wierklech vill Zäit dra verbruet. Tutorial ass bal nach bal net spillbar. Dat ass esou pain in the ass. Ech hunn mer en Tutorial missen ukucken, wéi ech Tutorial duerchspillen. Ok, komesch. Wat ass dann dorunner, wat kann een an engem Tutorial verkacken? Ja, et ass halt alles, also wann s de d'Spill spills, du mierks, dat ass nach all, dat ass alles Baustell nach, gell. Du mierks, du bewees, beweegs dech an enger Welt, déi ass nach absolut net fäerdeg. Dat ass Early Access Alpha, gell? Also dat ass, dee Projet ass esou hefteg ambitionéiert an ech kréien e mol net gestart. Sou ambitionéiert ass en, dass de en emol net gestart kriss. Krass. Oh nee, ech hunn d'Granat op eis geheit. Oh Gott. Ja, keine Rückmeldung. Game is running. Oh, Promocode, Schmomocode. Äh. Äh. Sperren. Oh! So. Jetzt geht's. Dat kann jo net sinn, dat dat déi eenzeg Kommentarer sinn, déi ech kréie fir sou bekackte Promocodes. Codes. War näischt? Okay. Schwéiert Publikum, schwéiert Publikum hei. Wollts dat ja? Ah. Ech muss jo näischt maachen, mäin NPC mécht jo alles. Loading, loading, loading. Loader. Sou. Äh, Schlangenöl wëll ech net. Ja. Derzeitiges Jagdgewehr, dat huelen ech mat. Reddit, Spam. Hey, d'Spill wäert jo elo hei nach starten, iert et, iert ech hei Feierowend maachen. So. Ech schreiwen hei nach déi Basis op an da kënne mer och eng Kéier, bah, ausser du wéilst elo haut net an New World eran. Dach, mir kënnen eng Kéier kuerz eran. Et ass schonn, et ass scho 5 op 5 op 9. Nee, mir spillen net den Tutorial. So, wat dat lo hei? Oh, Keine, keine Sinn. Ah, mir starte mal. Nee, do geet dann nach weider. Server Location best. Ech kennen dach meng Pappenheimer, hei geet dann nach eran. Ja, dat wosst ech dach. Hei steet nach Waasser, huele mer mat. So. An da kanns de der lo mol en Abléck hei verschafen, wéi dat gläich esou ass. Ja, Moment, ech maan. Oh. Do stoung elo grad ee mat der Aaxt viru mer. Ja, Awer wat do gesäit scho schéin aus, schéin Loading Screen, ja. Wat awer natierlech cool ass, du kanns, weess, wann s de a reegelméissegen Abstänn eragees, du gesäis halt permanent wat passéiert, ne? Also du Ja. gesäis ëmmer e Fortschrëtt. Also ech hunn et mega fréi ënnerstëtzt, ech hu wierklech mega fréi do en Zougang kaf. Dat war esou fréi, Do konns du näischt aneschters begoen, wéi däin Hangar an däi Schëff do bekucken. Ragoen, däi Schëff vu banne kucken, méi konns de net man. Jo, dat ass schued. Mëttlerweil ass awer méi. Mëttlerweil kanns de awer fléien. Kanns och ballern. Ja. Ja, ech hätt gär een e riesen Imperium dann do mat. Äh ech stelle mir dat bësse vir wéi GTA Online, awer äh, Star am Citizen. Weltall. Am Weltall. Ja. Ja. Dat ass jo och e bëssen. Ech weis nicht, du. Ech weess och net, ob dat Spill jeemools eng Kéier Realitéit gëtt. Dat iergendwann eng Kéier de Status wäert erreechen, wou ee seet, d'Spill ass fäerdeg, have fun. Okay, dat ass awer krass. Ech fannen dat schwéier virstellbar. Mee ech fannen et krass dass déi nach ëmmer do dru si gell, déi si sou ambitionéiert. Jo. An se liewen halt dovun, dass d'Leit hinne vertrauen an weider Schëffer bei hinne kafen a soss iergendwelch Saache kafen, fir dass déi deen Dram do finanzéiere kënnen. Jo, mee da kënnt jo och ëmmer Content bäi. Also, Jo, jo. et ass jo ganz egal, ob et eng Kéier fäerdeg ass, An déi si soulaang super dat Content ass, deen transparent, ëmmer gell. Spaass mécht. This fridge hasn't been opened for 3 years. Dat ass och ëmmer dat, firwat ech selten a Star Citizen erakucken. Also do, do muss der jo en Dag Congé huelen, bis dass dat gelueden huet. Alter. Ich will doch einfach nur Unreal Tournament spielen. Ja, meng Loot do ass ausgaangen, gesinn ech. Tja, Star Citizen, Wandschlift, do hutt der et. Faszinéierend, gell? Op alle Fall schéine Loading Screen, also. Bye. Oh, come on. Dat jo GTA méi séier gelueden. An du kanns e Buch dobäi liesen, wann dat luet. Awer wierklech. Ech muss drénken. Ech hu bal näischt méi dran. Muss och mol Waasser siche goen. Boah, Alter! Ech wollt dach elo einfach nëmme mäi Schëff eng Kéier weisen. Wo soll se däi Schëff eng Kéier weisen? Tja. Ja. Mann, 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 Mann. Oh Gott. Ech mengen, ech muss mäi Chef uruffen. Ech ka muer net kommen. Ech ka muer net kommen. Ech wëll mäi Schëff eng Kéier gesinn. Star Citizen luet nach ëmmer. Piratenüberfall-Rucksack. Ey, wann dat elo um 20 op nach ëmmer net gelueden huet, hä, dann, dann bin ich raus, Leute, dann bin ich raus. Stell der vir, du mëss dann iergendeppes anescht während et luet, well du denks jo dann, ah, ech hu jo Zäit dann. Da kënns de rëm, fir erauszefannen, dass de rausgeheit gi bass wéinst Inaktivitéit. Jo, dann, äh, da war et dat. Installéiert direkt. Da muss de dengem Liewen en Enn setzen. Ech hat haut e Video gesinn, ech bal misse kräischen, firwat RTS ausstierwen a wahrscheinlech net méi wäerten erëmkommen. Oh nee. Ja, firwat dann? Well et net genuch monetariséierbar ass mat Skins an esou weider an esou fort. Oh, oh. An et wahrscheinlech dowéinter a wahrscheinlech dowéinter net lukrativ ass a net finanzéiert wäert ginn. Slow Down Adventurer, ja Viva la Dirt League, déi si wierklech, déi sinn, déi si Gold wäert, déi Typen. Ja. Slow Down Adventurer. Ech fannen déi sou gutt. De ganze Film war och gutt vun hinnen. Déi si wierklech top. Das ist dann Tombstone. Tombstone gëtt matgeholl. Boah, Leute, ey, du kann da net sinn. Nice ich verkierz, ich verkierz net op, ich verkierz net op nach eng Minute. Na komm, scheiß drop. Ich verkierz net op lo direkt. Ah, kann, muss enker lueden, wann s Zäit hues. Dat ass dach net seriö, Mann. Ech kenne mol net aus. Alt F4. Bon, ech hunn deem mol keng Zäit gi fir vu sengem Bett opzestoen. Ech kucken eng Kéier esou. Deen ass Level 24! Dat ass wierklech net normal, dat do. Bon. I've done my very best. Da gleewen ech der net. Aber es soll nicht sein. So. No Man's Sky ist heruntergeladen. No Man's Sky. Boah, d'KI hei ass och net déi gescheitsenst heiansdo. Nee, wierklech net. Dat ass och nach eppes, ah, dat hunn ech och gesinn, dat huet mech och esou, wou ech geduet hunn, oh, wisou? Schéiss mol eng Kéier nieft enger Security vun engem Planéit oder esou. Pak do deng Waff aus a schéiss einfach mol. Net op se drop. Jo, déi reagéieren net. Dat ass deene schäisegal. Da hat ech einfach e Video gesinn, wann s dat a San Andreas gemaach hues. Ja. De Flic huet dech direkt, direkt festgeholl. Wann s de bei GTA 4 deng Waff virun engem Polizist gezunn hues an op dee geziilt hues, dann huet deen dech direkt verhaft. Ja. Ah nee, hei 2018 hat ech fir d'lescht gespillt. Ass nach Spillstand. Eng ganz Stonn hat ech gespillt, gesäis mol. Normal, entspannt, kreativ. Okay, Moment. Grund, ja, okay. Optimiere ja, Erfahrung, weniger zu verwaltende Systeme, geringere Kosten. Äh. Maan hei normal. Ey, voll normal, ey. Ech wollt och grad soen. Schwerelosrad, Vanadium, Klebstoff. Das waren die Geg... Äh, keng Ahnung. Wou dat gelauncht war, do hat ech nach effektiv an engem ESL-Team gespillt. Wow. Mhm. Krassen do. Overwatch. Do hat ech nach Hoer. Dat weess ech net. Nee, ech weess net wéi et gelauncht ginn ass. Dat kléngt zwar elo méi spannend wéi et ass, well mir sinn ni bis aus der Qualifikas also bis aus deenen éischte Qualifikatiounen erauskomm. Ech weess nach, den Teamchef huet GG Digger geheescht. Coolen Numm op alle Fall. An en aneren dee matgespillt hat war den Kuma mengen ech huet dee geheescht. Dee war Hearthstone ESL Caster. Nice. A war am Ranking sou iergendwou bei Grandmasteren an sou. Oder wéi dat eben elo bei Hearthstone heescht. An ech hat eng eng Kaart vun der vun der ESL mat menger Foto drop an sou. Memberskaart ESL. Krassen du. Hunn ech awer net méi. Die hab ich nicht mehr. Dat war nach dat war nach zu Zäiten wou wou s de och zwee där nämmlechter Helde konns hunn. Du konns esouguer 5, 6 där nämmlechter Helden hunn. Oh Mann, dat awer scho laang hier. Ja, ja. Do hat mer op Anubis de Winston Rush gemaach. Oh. 6 Winstons op oh, den, dat deet scho op wéi, de wann Spot een, drop. wann, oh, dat héiert schonn eekleg u, wann een dovu schwätzt. Dat war, wann, dat ass nëmme gaang, wann s de séier hues missen e Punkt anhuelen. An dat ass och nëmme beim éischte Punkt gaang, well deen zweete Punkt waren se drop agestallt, do ass et net méi gaang. Awer du hues se, du hues se misse sou iwwerraschen. Dann hues de ee Punkt safe kritt. Jo, krass awer. So, tra. So. So, So. Ech, ech wëll nach irgendwie aus der Basis hei raus. Hallo? Will ich hei raus? Keng Notausgangsschëlder. Ah, super. Ech sinn an No Man's Sky. Den Ufank ass ëmmer e bëssen nerveg mat dem Saachen zesummesammele fir däi Schëff Ja. ze reparéieren an dann dono geet et awer. Wann s bis vum Planéit fort bass, vun dem éischte Planéit fort bass, ass et am Fong ganz interessant. Hallo. Sammle Ferrystaub. Okay. So, ech ginn nach bei mäi Schëff zeréck, hiewen of an da spillen ech och eppes anescht. Oh, wow, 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 wow. Tina, wëlls du eng Valorant man? Okay. Äh, okay. Wëll Tina lo eng Valorant man oder net? Nee, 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 mécht keng. Hm, okay. Naja. Also, d'Steierung ass grad e bëssi lusch. Lo an der Tastatur oder wat? Eng Krebsfliege. Alter. Ah, ech hu gëschter och mat engem Valorant gespillt, deen huet net verstan, äh, dat een sech am beschte beim Schéissen net beweegt. Hm. Natrium. Anzeige Grafik. Ah, schon noch schon die falsch Opléisung. Ja, willst du mich e flachsen? Was du da? A Slow Down Adventure, dat war dach aus dem, dat war dach aus hirem Film. Jacques, du hast mein Video geguckt. Ja. Hunn ech och. Mhm. Okay. Well déi Szene ass dran. Vläicht war ech net ganz opmierksam, wou ech se gekuckt hunn. Mm, ech mierken. Oh, wat ass dat doten da fir eppes? Fir eng Vläicht hunn ech während, Monstrositéit. währenddeems eppes gespillt. Mhm. Mee ganz éierlech, dat trëfft op 90 Prozent vun de Videoen zou, déi ech op YouTube kucken. Oh, fortgeschrittener Minenlaser. Ja, willst du mich flachsen? Das, dann, das ist mein Gedudel. Nee, ech wëll lo keen Aussenposten hei op engem Äisplanéit bauen. Hues du se nach all? Lass mech doch einfach erëm bei mäi Schëff. Ach so. Okay, okay, okay. Stung ech e bëssen um Schlauch. Automatisches Notsignal entdeckt. Signalquelle. Dat is ja en Stück. Ech weess och nach, ech hat iergendwann eng Kéier hat ech No Man's Sky ugemaach an ech war iergendwéi op engem héich gëftege Planéit direkt gespawnt an esou alles toxesch, alles saugeféierlech. Ech war jo super, dat ass jo elo guer net stresseg. Dat ass natierlech, dat ass natierlech schappeg. Mee elo schéngt och net ganz entspaant ze sinn, dee Planéit. Ah, et geet awer. Ah, däin Stream laggt bei, laggt bei mir. Ech weess awer net, ob dat bei u mir läit oder un dengem. Nee, bei mir leeft e flësseg. So. Ech kucken och däi Stream. Ey, ech hu Streamlabs guer net op niewendrun. Oh gutt, vill verpasst hunn ech elo net. Naja. Ech hunn awer WoW e bëssen am Hardcore-Modus gespillt. En bisschen. An, wéi war et? Jo, ech sinn nach net dout. Ass nach okay. Du bass nach net dout. Okay. Ah, drücke Tab, um das Datenmenü. Dat hunn ech ganz Zäit. Eine neue Kraft ausrüsten. Was? Kleng Ruckler dran. Den Bereich oben auf. So, do ënne steet mäi Schëff. Oh, du kriss nach Kräft hei am Spill. Du kriss nach so. Ja, so bësse Bioshock-mäisseg. Okay. Ja, erzeuge in einem begrenzten Bereich ein Feld mit sehr niedriger Schwerkraft und werde Zeuge der wahren Kraft des Planeten. Wow! Dat heescht, du kanns Leit virun der zum Schwiewe bréngen. Ah, hei den Erik. No Man's Sky. Jo, jo, ech weess. Sinn, ech si vu Starfield e bëssen, ech si vu Starfield e bëssen ernüchtert. Ech sinn net esou begeeschtert, wéi et dat vläit erwaart. An dowéinter hunn ech geduet, No Man's Sky huet sech jo e bëssen eppes gedoen, kuck mol eng Kéier eran. Drücke Z. Übertragung empfangen. Reisenden Anomalie entdeckt. Okay. Oh, okay, dat do war krass. Your mirror shined. Also d'Musek huet also schon äh, atmosphäresch muss ich so ne. So mein Schëff ass freckt. Dat hat ich awer lo net geduet. Online. Unregelmäßig. Startschubdüsen offline. Impulsantrieb offline. Protokoll lesen. Exoanzug so. verbunden. Vorschlag Pilot sollte Wartung durchführen. Gewünschte Reparaturweg auswählen. Okay, dann weisen wir. So, fléie mer nach eng Kéier op Alpha Centauri. Fléie mer nach. Alpha Centauri, dat ass tatsächlech eis Nopeschgalaxie. Also, ja. Äh, Nopesch-Sonnesystem. Mag sein. Ja, ech weess net, dat ass, ähm, dat Fléien turnt mech wierklech of bei, bei Starfield. Ech Finn ich jetzt nicht so super. Et sinn, ech verstinn wann wann Leit et absolut feieren, awer fir mech sinn et ze vill Kompromisser déi ech iergendwéi do muss agoen. Metallplatte. Okay, dat heescht, ech muss nach vun deem Ferristaub do fannen. Dat sollt hei ze fanne sinn. Dowéinter well ech awer elo e bëssen Space Feeling hunn oder esou e bësse Bock do drop hunn, wollt ech eigentlech eng Kéier Star Citizen goen, mee ech hat awer elo keng Bock, keng Bock, staark, kee Bock drop nach eng Stonn drop ze waarden, bis dass dat Spill endlech gelueden huet. Dofir, dofir muss der jo Congé huelen, bis dass dat luet. Stell mat dem Punktsantrieb zu reparieren, Fernsteuer erhalten. Greife mit Tab auf dem Inventar zu, stelle mit etwas im leeren Platz her. Okay. Ah, ich mein, ich muss bei mein Raumschiff goen, fir dat, fir dat ze maachen. Ich mein, ich muss do derbäi stoen. Ja, et sinn einfach, das ist einfach, et das, ja, et catcht mech net sou, wéi et, wéi, wéi et sollt. Du hast einfach. Huet een keng Zäit Spiller ze Hoppla. spillen, déi een net iwwer Ja. vun honnertprozenteg iwwerzeegen. Genau, an dowéinter wäert ech och elo d'nächst Kéier am Stream erëm einfach op Baldur's Gate erëm zeréckgoen, well Baldur's Gate ass fir mech do einfach, also dat ass et halt einfach. Äh, okay. Raumschiff wird teilweise abgeschlossen. Okay. Ah, das ist doch auch gut. Ganz genau. Wat baus de da grad op? Ech wollt mer déi Kamera do kafe vu Lego. Déi Disney Kamera. Obwuel ech grad och relativ vill iwwer Disney haten. Mee se ass awer schéin. Fannen hir Concorde awer guer net sou schellen. Dat ass elo e Set wou mech net interesséiert, awer ech fannen de Präis ganz fair. An, Wat fir eent? Wat fir eent? Concorde. Ah jo, wat kascht déi dann? 200 Euro. Okay. Also das ist relativ grouss, ne? An, ja, ich hat se gesinn, ich hat se gesinn. ganz vill Prints drop, ne? Also das bal näischt mat Sticker. Das ist doch super. Ich war überrascht. Dorado Fortress. Moment. Muss awer elo zu Starfield soen, op d'mannst hunn d'Gesiichter e bësse méi Animatioun wéi virdrun. Fragt, hunn ech mer nach guer net kannt. Ah, dat ass eent vun deenen ale Sets, wat se erëm sou revived hunn. Sinn nach net méi sou a Lego dran. Och do an deem Thema sinn ech net méi sou involvéiert. Oder jo, just nach méi geziilt. Ech hunn déi Plaz net méi hei, fir kënne richteg duerzefueren. Planetenkarte geborgen. Öffne das Inventar, um Daten anzuzeigen. Markiere die Karte und benutze die Route zum Planen. Äh, also. So. Oh Gott, ja, lo musst du so. Concorde ass schonn ausverkaf. Okay. Géing mech awer wonnere wann s de déi lo wierklech ni méi géings kréien. Ech gleewen, ech gleewen net, dass, also ech mengen déi maachen nach eng Kéier, do kënnt nach eng Kéier eng nei. Also eng nei Liwwerung. Well Lego ass Profi doranner fir künstlech Verknappung. Dat kënnen déi richteg gutt. Dowéinter war jo och iwwerall fir hei de Millennium Falcon, oh en ass direkt ausverkaf, tu mir eng Nofro, oh Gott, d'Leit wëllen sou, also dee Millennium Falcon geet jo sou gutt. An da wann s de kucks, sou jo natierlech ass dee gutt gaang, wann s du ëmmer nëmmen zwee Stéck pro Lego Store op Stock hues. Déi Penner. Jo. Fäerten datt mer No Man's Sky ze komplex gëtt. Se hunn awer och méi e versimpelte Modus wou net esou komplex gëtt. Ech fonnt awer och elo insgesamt elo net esou. Nee et ass och elo net esou komplex. Ah d'Craften ass natierlech ëmmer speziell awer. Bei deem kann ech. Ja voilà, nachbestellbar. Mee esou komplex ass et net an se hunn halt och e vereinfachte Modus wou d'Crafte lo net esou am Virdergrond steet. Ech hunn awer lo einfach mol eng Kéier deen normale Modus eng Kéier ageschalt. Schon alleng dass et lo mëttlerweil och Third Person spillbar ass, fann ech dat mécht och schon eppes. Dat ass och schon net schlecht. Mee ech muss jo awer nach mat der schwätzen. Oh. Ja, okay. Bist du ein Konsul? Ach du Scheiße. Ja, okay. Wärmeschutz bei 50 Prozent. Oh fuck. Hunn ech net nach hei. Äh So. Boah, leck. Ech hu kaaft amplaz ze verkafen. Dat hat ech och schonn. Dat hat ech och schonn. Dat ass dat, wat ech gesot hunn. Deet mer leed, de Menü ass net gutt. Dee ganz, déi ganz, déi ganz UI ass net gelongen. Nee, Sorry. späichern. Ciao, kee Bock méi. Och, Dreck do. Au. Dat war bei den, bei hiren anere Spiller war dat awer besser gemat. Wat war dann do falsch drun, denn dat, ach Gott. Ech hat dat och. Et war esou mat deen éischten, déi éischt Plaz wou ech verkafe war, bis datt ech iwwerhaapt mol eraus hat wéi ech verkafen a wou ech verkafen, war ech scho genervt. An dunn hunn ech och nach aplaz ze verkafen alles kaf. Oh Gott, huet mech dat genervt. Sou, hei ass. Fuck man, dat hei ass awer schonn. Hei sinn 105 Grad op deem schäiss Planéit. Oh, dat ass kuscheleg. An net vill Pflanzen. Dat ass awer och am Game Pass, ne? Jo. Et ka sinn. Ja, ja, nee, ass et awer. Ja, aber ech bréicht et och net am Game Pass, ech hunn et souwisou op Steam. Ech kucken mol. Jo, ech hat et och deemools kaf. Wieso verléieren ech dann dauernd d'Verbindung zu dengem Stream? Das weiß ich nicht. So, äh, Bibliothek. No, N, O, No, no. No. Geet der gutt? Ja. So. Ech fënnt irgendwie net op. Archiv. Team. Mee wou hat ech dann? Bon, bon, bon. Mass Effect 3. Ja. Bei Mass Effect, do ass d'Fléie bësse wéi bei Starfield. Ja, mee do war dat, äh, das, dat war jo do, ja, dat war jo okay. Dat huet awer ganz aner Stärkten. Mee dat hat awer och dowéinter en anert Feeling, well s du jo net selwer geflu bass. Du waars de Captain an net de Pilot. Ja. Dowéinter war dat jo rëm, das war ja wieder ganz anders. Oh Captain, hei bass de béides, Captain a Pilot. Oh Captain, mein Captain. Dat ass och e Film, deen ech ni gesinn hunn. Oh, Club der toten Dichter. Oh, ich lieb den Film. Ich lieb den Film. No Man Sky. Ah, No Man's Sky. Dat ass jo immens. Ja. Wéi eng Rass hues de da gemat? Wéi wéi eng Rass? Hey, du mëss da, also, ah nee, ah nee, net Rass, mee du äh, kanns doch irgendwie och Roboter, dei Roboter man oder so, nee? Nee. Nee, war dat net so eppes? Nee. Okay, dann äh, hunn ech mech do giert. Kohlenstoff Nanorohr. Süß. Okay. Sammle Kohlenstoff. Das habe ich mir jetzt gedacht. Kohlenstoff. Sauerstoff. Kohlenstoff. Jo, d'Fléie wéi an No Man's Sky, dat, dat hätt ech gär gehat. No Man's Sky oder Elite Dangerous hätt ech och gär gehat. Dangerous kennen ech och guer net. Dat war och saugeil. Dat war eent vun deenen éischt, also ah, net eent vun deenen éischte Spiller, déi ech op, awer sou, sou richteg Spiller, déi ech mat, mat VR gespillt hat. Ah, ja, okay, also, also gëtt just och just fir VR oder wéi? Nee. Oh. Okay. Konns dat och normal spillen, mee dat war dat war halt einfach mega mat VR. Also dat do kann ech net ofbauen. Dat ass, dat war ass do gaangen? Och just fléien oder? Mä du, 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 du ass ja alles an der First Person, awer du waars halt am Cockpit. Und du konns dech an dengem Cockpit ëmkucken. Oh, cool. Also, ach scheisse Mann. Ah ja, okay, ech fasch gesi grad. Ah, du bass awer och op Planéite gelant, wéi dat ausgesäit. Ja, do war et awer am Ufank och net vill ze entdecken op de Planéiten. Du hues dech méi, ähm, du hues dech méi am Weltall opgehal. Cool. Do deng Missioune gemaach. Kanns och eege Schëffer bauen oder kafen. Kafen, ja. Kofen. Kofelofen. Äh, wat wollt ech noch einmal? Bist du, hallo? Elite Danger. Oh nee, lo hunn Ah nee, okay, hei ist nach. Also do. Ah, Multiwerkzeug, okay, gut. Den Johnny den Dénge wéinst dem Hype Train, deen en ausgeléist huet, den Zuch ënnert sengem Numm, also viru sengem Numm. Ah, dat, dat ass gutt méiglech. Wahrscheinlech. Lokalisiere dein Raumschiff. Kehre zum Rauf Raumschiff zurück und setze die Reparatur fort. Okay. Komm 6000 Kilometer zurücklaufen. Hoppala. Kann ich dat net och domat opla Nee, tatsächlich net. Ich kann just mat Natrium opfëllen, okay. Natrium. Heck, do sinn d'Schëffer am Ufank jo ganz kleng bei No Man's Sky. Ech guer net sou an Erënnerung. Ei 60 Grad um Planéit. Wirklich? Das geht ja noch. Ja, No Man's Sky hat halt och einfach ënnert senger Presentatioun gelidden, ne? Ih, wat bist du denn für en Teil? Bah! Das ass sou eekleg. Bah! Ech mengen ganz am Ufank waren all déi Alien einfach riesegrouss an. Ih, kuck der dat mol un! Bah! Heute Z Somnajagium. Is ja Du bass den ekelhaft. éischte wou dat entdeckt huet oder wéi? Ech denke schon. Au. Du krassen du. Ja, sou sinn ech, ne? Sou sinn ech. Halt einfach e krassen. Das ist ëmmer sou wäit ze lafen am Ufank, gell? Also dat ass wierklech. Oh. Ech versti jo e bësse firwat se dat maachen, gell? Se wëllen der dat Crafte weisen, dat gehéiert jo alles zum Tutorial. Ja. Ass trotzdem lästeg. Ech lueden dann och mol No Man's Sky erof. Kann jo net sinn, ech si sou liicht beaflossbar bei sou Saachen. Ech mierken. Kann jo och am Multiplayer spillen. Ja. Ech verstinn dat och net. Bei Starfield gëtt et e Perk, dass de kanns, dass de méi wäit kanns falen, ouni der wéi ze dinn. Ech, ech hu mer nach ni wéi gedoen, wann ech iergendwou erofgespronge sinn. Ech si 6 Stäck héich erofgesprongen an hu mer net wéi gedoen. Oh, ech maachen och geschwënn aus. Dann ass et bis demnächst, allez, oder bis, bis de Méinden. Crime YouTube bös. Hoppala. Hoppa. Eine tragbare Raffinerie. Das ist ja raffinierend. Oh, okay. Äh, so. Ah, toll. Ist das Ding auch noch kaputt? Gott, muss ich mal Kohlenstoff uploaden. Ei, ei, ei. Benutze Sau. Okay. Äh... So, elo kucken d'Leit mär schon am Stream no an ech maan einfach grad näischt. Wat ass dat do dann? Ech hu grad ganz vergiess, dass ech streamen. An da wonnern ech mech. Komm, ech ginn eng Kéier schnell an no New World eran. Sauerstoff hei. Sauerstoff, Sauerstoff, Sauerstoff. Baumenü. Eng Raffinerie. So, zack. So. Okay, ech muss am kleine Felsen fannen. Fir dee Stëbs do. Ähm. Natierlech hunn ech déi lo. Ah, do ass nei. Ui. Ocean. Ocean. Amazon Games. Gayams. Oh, ech misst ähm, Déngen och wiesselen. So. Und da kriegst du reines Ferrit raus. Okay. Net New World Order. Was ist denn New World Order? New World. Also, an dann hu hm, okay. So. Und dann hei. Do. Zack. Ah, hei. Ech mengen, elo kann ech fléien. Also, ech muss meng tragbare Raffinerie erëm mathuelen. Oh la la, ech duerf déi hei net stoe loossen. Einmal mitnehmen. Ja, ja, mir dürfen kee Knascht um Planéit hannerloossen, ne? Ne. Alles mathuelen. Fir déi nächst een, dee kënnt. Äh, oh. Das ass anscheinend och, äh, sollt jo och ganz schwierig sinn, do iwwerhaapt engem anere Match, also engem anere Spiller ze begéinen. Ne, dat ass net méi esou schwéier. Si hunn dat am Ufank gesot, dat wier eng Saach vun der Onméiglechkeet, well esou vill Planéiten do waren. An du hu Spiller dat getest an hu se gesot, där Aarschlächer, dat funktionéiert iwwerhaapt guer net. Ah, ok, et wier einfach, ok. Jo, an da haten der zwee dat getest, déi hunn tatsächlech allen zwee deen nämmlechte Planéit fonnt, déi nämmlecht Plaz, an déi hu sech net gesinn. Oh Mann, wéi domm! Oh, wéi domm! Dat ass natierlech, dat ass natierlech blöd, wann s de eppes. Mee mëttlerweil geet dat jo. Ah, kuck der dat mol un. Ah, dat ass dach esou schéin. Mm. Ja. Oh ja, ja. Ah, d'Fléien ass halt och einfach schéin do. Euclid Galaxy. Euclid, dat ass och. Was ass dat da fir en Numm? Wow, No Man's Sky ass 52 Prozent erofgeluet. Impuls wird aktiviert. So. Eingehende Übertragung. Quelle. Hm, Spill start net, also Spill start, awer luet lo schon éiweg fir an d'Welt eran. Sou, da fléie mer elo op deen dote Planéit. Oh Gott, das... Et ass einfach schéin. So, erzähl, was du willst. Hä? Also, ich muss durch, ne? So. So. Äh, erreiche, äh, errichte ein Zeltlager als. Ankunft a 15 Sekonnen. Ah, kuck mol do déi Planéiten. Ah, das ist dach einfach en Dram. Geht's auf, ey. Kuck, kuck der et un, kuck der et un. Deet mer leed, dat ass einfach schéin. Mee wéi bauen ech dann Zeltlager? Ah. Ah, mat T. Nee, dat ass awer och falsch. Wie setzen ech dann e Feldlager? Och Mann. Landesequenz eingeleitet. Der lande mécht en awer automatesch. Jo du drécks halt E ne? Jo. An da lands de. An dat ass jo och ok. Fills dech awer, fills dech awer un, wéi wann s de méi géings man. Jo, jo. Muss jo och méi. Z, Z wéi Zeltlager. Dat mécht natierlech Sënn. Oh, du muss ich gleich aus, Mann. Ja, ich meine, ich ginn dann och Modern Family kucken. Gut, Suche nach Garnison Eiserner Rose. Eiserne Hose. Ech si sou witzeg haut. Ech si sou witzeg haut. Ja, das war, ech wëll, ech hat scho geduet, Merk, du muss em dat zwar lo soen. Bam, bam. Ciao. Mm. Ja gut, da bleif halt net stoen, Aarsch. Sinn awer. Bei New World d'Charakteren nach ëmmer Däitsch geschwat. Weess du mech Saachen. Ah, do. Da ist es doch. Ah jo, stëmmt. Déi Wächterdronen hunn dat net gär, wann ech Materialie vum Planéit ofbauen. Oh, hunn se Pech. Ah, mee si balleren awer dann op mech. Dann hues du Pech. Do hat awer si Pech. Oh, wat hat si dann derbäi? Oh Gott, do kommen der nach. Oh, d'Sau! Bei Thaler. Bon, okay. Hm? Oh! Alter, willst du mich flachsen? Tot. Du komm schon daran, was ist das dann? Hei aber. Da, déi versti kee Spaass, ha. Ich muss awer weider ofbauen. Alter! So. Da, wie viele Drohne sind dat dann? Wie ginn ech déi da lass? Alter. Ah, die kriegen schon. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Nein! Die töten mich. Ah, ech ka virun deene flüchten. Alter. Wieder Wun. Was hast du da? So. Ach, was mache ich denn? Hm. Oh, Bauplan fir majestätische Stiefel. So war elo scho rëm bal ee Wuert ginn, wat ech net ausgeschwat kréien. Naja. Wéi eng Akklimatiséierungsronn. Ech fannen dat meeschteren ech awer elo dat Wuert, wéi wann ech ni eppes anescht gesot hätt. Bon. Okay, krass. Was dann? Wat mécht denn? Äh, Kupferansammlung, ah do, okay. Hei an der Géigend ass elo net zoufällegerweis eng, he? Nee, natierlech net. Ja, ist schon, schon direkt e ganz anert Spill. Kanns hei Terraforming man. So, den heiten Tutorial-Punkt, den maache mer elo nach fäerdeg an dann, äh, da sinn ech fäerdeg. Oh, ech weess net, e ganz anert Spill weess ech elo net. Ech weess nämlech net méi, wat am Ufank alles war, ne? Was man alles machen musste. Ah, jo, mol däi Schëff reparéieren, dat weess ech nach. Was de dofir awer hues misse sammelen, dat weess ech net. An ech mengen, soubal s de d'Schëff fäerdeg hues, hues misst du am iergends eng äh, eng Raumstatioun fléien. Also däin Zil war, also dat wat No Man's Sky ganz am Ufank war, du has halt däi Crafting an du bass halt ëmmer esou wäit geflu wéi s de komm bass an dann hues de erëm u Ressourcë gesammelt fir däin Antrieb erëm weider ze befëllen, fir weider ze fléien, fir an d'Zentrum vum Universum ze kommen. Jo, ech mengen hei kriss de awer elo Quests an Jo, jo, ech weess, Zentrum si vum mëttlerweil Universum Quests. mengen ech ass ëmmer nach däin Zil. Jo, awer d'Zentrum vum Universum, weess du wat do passéiert, ne? Nee. Ne, weess Schwaarzt net? Lach? Nee. Nee, dat weess ech net. D'Spill, Géint Gott? d'Spill geet erëm vu vir un. Dat géif ech jo iwwerhaapt net cool fannen. Dat ass awer esou. Sou nom Motto, der Weg ist das Ziel, weess de? Dat ass d'Message. Ja, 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 ja. Fannen ech ok, fannen ech schéin. Jo, awer d'Leit hunn dat awer net esou gäil fonnt. Nee. Op jidde Fall deen éischten, deen dat entdeckt huet. Deen hat sech jo halt duerchgequält, ne, well e wollt wëssen, wat ass da lo am Zentrum vum Universum? Ja. An huet da gesot, wierklech, wierklech, dat hunn ech lo alles misse matman? Fir lo einfach erëm vu vir unzefänken? Na, dat ass ja super! Ja. Der Weg ist das Ziel, jo. Dat ass jo ganz schéin, awer wann de Wee scheisse ass, ass dat och blöd, Ja. ne? Ja, ja, op alle Fall. Okay, Rüstwert. Lege diese hübsche Ledertasche an, um deine Tragkapazität zu erhöhen. Da ass jo krass. Du so nicht, nee, gëff mir eng schéi Posch wann Schrift. Scusi. Ah sou, nee, déi Waff wëll ech net. Gëff mer mäi Schwert zeréck. Bam. Kupfer. Ah nee, okay, dat kann awer meng zweet Waff sinn. Okay. So, ach Gott. Ah nee, doch, kannst doch mitnehmen. Ist doch okay. Also elo hunn ech eng Basis gemaach, okay. Ah, ech brauch Kohlenstoff. Ech han nicht genug Kohlenstoff. Bon, okay. Ist jetzt auch mal egal. Zurück zum Desktop. An da soen ech jidderengem Merci, deen haut laanscht kucke komm ass. An da gesi mer eis Samsde, meng ech. Samstag. Mäi Stream leeft elo an Zukunft Samsdes. A wa Samsdes eppes vir, eppes vir hunn, da leeft e Sonndes. Awer dat gëtt dann am Schedule. Nee, Sonndes, Sonndes ass schäiss. So, Leute. Sonndes kuckt dann einfach Allez, keen. tschüss. Ja, Sonndes kuckt keen. Ah, ech streamen, wann ech Zäit a Loscht hunn an ech maan do lo kee Plang. Rëmkommen, ja, ech weess, ech weess. Ah, Méindes ass bis lo mol guer net sou schlecht fir mech. Méindes hunn ech fräi. Dat steet och sou, steet och sou am Déngen. Am Beschreiwung.